Aƒetɔ kple aƒenɔwo, mixɔ míaƒe gbedoname le Radio Horizon. Eya gade be míanɔ ablɔmenya ƒe wɔnawo me ena mi abe ale míewɔnɛ kokoko ene. Ke egbea míeva be míanɔ ablɔmenya ƒe nyawo me ena mi. Ke tanya ka me míanɔ na mi egbea? Tanya ka me míanɔ na mi o? Tanya yi me míanɔ na mi enye be ɖeviwo, nyɔnuviwo ƒe suku dodo ɖe ŋkɔ vevietɔa leke ɖevi nyɔnuvi atɔ suku dzi ayina eye wòava ta asi le sukua ŋuti ɖe dome. Ɖevi nyɔnuvi atɔ suku dzi ayina ye eya va tɔ te ɖe dome voa wo kple ŋutsuviwo ne dze suku la dzia woya woate va kpɔ ŋgɔgbe dede o. Míade ŋugble tso nene ƒe enua ŋuti eye míaga aƒo nuku ɖe ɖevi yiwo nyena nyɔnuvi vɔ sukudede medoa dzidzɔ na wo o la, míana vevie nye yi ke na le suku ŋuti ke ɖe susu ya ta míekpe nyɔnu sukudzikpɔlawo kple suku nyɔnu tsitsawo kple míanɔ vevi ɖewo le mía dome yi ke wodzi be yewoaƒo ta ɖe enya ya me, yewoade ŋugble tso ŋuti elabena ɖevi nyɔnuvi ƒe sukudedea ele vevi ɖe ena mí eye elabena woawoe gbɔnɔ xɔxɔ ge ɖe dukɔ ya ƒe teƒe. Yewoƒe taɖodzinu be woawo hã woanye amegã ɖewo le edukɔa me. Ke míexɔ míanɔ Shaloman yi ke anɔ mía ŋuti aɖe nuwo me ena mí eye míexɔ Madame Agboku ye hã atrɔ asi le enuwo ŋuti ena mí. Míexɔ míanɔ Madame Kebe ye hã ele mía gbɔ, Madame Mama Traoré eye míanɔ vevi ɖeka misena ŋkɔ xoxo, Madame Adedze, nyɔnu vevi ɖeka wònye na mí, edzrana nu ɖo ye hã anɔ teƒe ya eye míexɔ míanɔ Danklu ye hã wole mía gbɔ zã ɖea míase woƒe gbe. Nu ka ŋuti ame ɖe la gblɔ be nu ka ŋutie nyɔnuwoe le teƒe ya? Ehiã be woado nyɔnuviwo ɖe ŋgɔ ye wɔe be wotsɔe ɖo wo ɖokui dzi be yewoanɔ mía ŋuti egbea. Ke matrɔ ɖe nye ame kpɔkpɔ ŋuti agblɔ na wo be miawoe zɔ loo, miaƒe metɔwo, ɖeviwo, enyitsɔ be dɔ, miawoe gbɔnɔ dɔ ge loo. Mawu yra mi kaka. Ke nye ame kpekpeawo ƒe gbe miese ema. Le radio ƒe akpa dzia, le míaƒe mɔɖaŋudɔwɔƒea me, adze asi ɖe nuwo dzi ye miate se mía ŋkɔ le ele wo gbɔ ƒe aƒeme le kaka kpe le beme ɖaa. Ye nye Malam Mustafa ke le mikroa nua miaƒe dɔtsɔla, miaƒe subɔla, mia nɔvi, mia yometɔ. Miyɔ ŋko be Tonton Emmanuel, ɖeviwo kple tsitsiawo xɔlɔ̃. Ke afie maxɔ gbe le míaƒe ame kpekpewo ŋu. Maɖe kuku na nye mɔɖaŋudɔwɔla be wòatsɔ hagbe aɖe na mí afie míatsɔ nɔ susu me yi. Ɖeviwo le gbɔdome, ɖeviwo le gbɔdome, menye woƒe didie nye be yewoanɔ teƒe ma o. Ɖeviwo le gbɔdome, ɖevi. Míde akpe na míaƒe mɔɖaŋudɔwɔla be etsɔ hagbemani meka ɖe edzi be aƒetɔ ele wo gbɔ le kaka kpe le be me ne le to dzi amigba do gbe nɔ zi ɖeka ke míka ɖe edzi be le to dzi le mía ŋkɔ sẽ mítɔ axadzime do gbe na kpe le be me tɔwo katã ke míagaɖo ŋku dzi na mi be míexɔ míanɔ Shalmal Gloria Agboku Adjoa Kebe Catherine Mama Awusi Traoré aƒenɔ Doglan Adedze Masa kple míanɔ Danklu Virginie. Ke nɔviwo ye be yewoade ŋugble tso ɖeviwo ƒe kpadomenɔnɔ ŋuti. Nyɔnuviwo ata asi le woƒe suku ŋkɔgbedede ƒe nyawo ŋutia, woava nɔ teƒe bua, wobe yewoade ŋugble tso ŋuti. Ke magatrɔ ɖe nye amekpekpe ŋuti agblɔ na wo be egbe be dɔ na mi loo. Yo, enyo, ewɔna be ya ne ɣeyiɣi ɖoa, míenɔa nyɔnu aɖewo ŋkɔ sem le dua me be wobe Club des femmes enseignantes du Zion. Be eziɔ nyɔnu tsitsawo ƒe ɖekawɔwɔ alo hatsotso tɔxɛ ɖe le ziɔ dome. Mi be me nuka nuka ye nye hatsotso ma? Hatsotso ka ƒomevi wònye koŋ o? Hmm. Míanɔ agboku adzoa. Hatsotsoa, enyi nyɔnu ŋutɔ mía nyɔnu tsitsawoa, míva wɔ susu bena ela nyo na mí bena míaƒo ƒu adena ŋugble le mía ŋutɔ mía ɖokui ŋuti kudo mía me sukuviwo ŋuti. Eyae tutu mí ŋuti mía eziɔ be nyɔnu tsitsawo kpata so be gɔmedze sukuludi kaka yi kɔlɛdzi sukuludia míƒoɔ ɖeka akpe. Yo, miawo katã miwɔ ɖeka be yewoade ŋugble tso mia ŋutɔ mia magbenɔnɔ ŋuti, ale yi dɔa la zɔ ɖo alo me nenema ya. Eye miagakpɔ ɖeviwo ƒe ŋkɔgbedede ƒe nyawo ŋuti. Yo, fifi la ɖe, ewɔna be ɣeyiɣi ɖewo va yia, mi kpɔ be mi nɔ ʋiʋlim, nɔ aʋa hom ɖe ɖeviwo ƒe sukugbegbe, vevietɔ nyɔnuviwo. Eye le miaƒe taɖodzinu, miama zɔzɔzɔ ayi sukuwo me kple tɔwoa, mi gblɔ be le français vo ƒe gbe ma, mi be la réduction du taux d'abandon scolaire au niveau des jeunes filles. Enya kae mi dzi be yewoagblɔ le fi mɔ? Madame Kebe, nya kae mi dzi be yeagblɔ? Miate yi le français vo ƒe gbe me fa. Abandon ɖe. Mi va kpɔ dzesi be sukuviwo nyɔnuviwo vevetɔa, ne mi sɔ si be 50 nyɔnuviwo 50 kudo ŋutsuviwo 50a, ne mi sɔ 50 50 sɔ do xɔ ɖeka CP1 kaka 50 zeve wa ba ɖo CM2a, mi la kpɔ 50 le ŋutsuviwo ƒe akpa dzi. 50 le ŋutsuviwo ƒe akpa dzi. Le nyɔnuvia ƒe akpa dzia, mi la kpɔ si be 40 nene. Donc kuxe ɖe li. Kuxe ɖe li. Eye mi le dzi la ɖe so campagne ke mi dza wɔ zã ɖe ya. Mi be abandon. Nyɔnuviwo gbena suku. Wogbena suku. Nu ke ta? Nu ke ŋuti mía dzi cause ne mía kpɔ be ɖe parents gbɔ enua sɔ loo, ɖeviwo ŋutɔ gbɔ loo, teacherwo gbɔ loo, alo woatɔ ɖevi sukuvi ŋutsuviwo gbɔ nya tso ma. Yo, míeda akpe ewɔna be míanɔ ɖe dzi be yeatsɔ ɖeke kpee. Ame ɖe la gbate kɔ fi ma ŋuti nam vevi nyuie ɖa. Mama Traoré. Akpe. Nuka ŋuti mi tsɔ nu ya ɖo? Sigbe leke dada nye gblɔ nenea, ele eme nene. Ne míkpɔ nyɔnuviwoa, mísɔ xɔ ɖeka kaka va na wɔ adea, mele wɔ na mí o. Mele wɔ na mí kura o. Ɔka nyɔnuviwoa, wole ɖiɖi kaka woava ɖo xɔ enea, ao. Eke mi sɔ xɔ ɖeka. Tso xɔ ɖeka, wonɔ woɖiɖina. Woɖiɖina so xɔ ene kaka va na wɔ adea. O. Mi Mi le se veve. Ye ŋuti mi tso ɖo. Be mía ku enya me kpɔ. Be nuka gbɔ wòle tso. Nuka gbɔ be tso. Míabe enya ye wa. Yo aƒetɔ kple aƒenɔ mianɔ míakplɔ ɖo nyui ɖe elabena ne va ɖo ɣeyiɣi ɖea míedze va ta asi le ka ŋuti na mi. Miawo hã miatsɔ miaƒe susu va. Enui gblɔ woawo le ema wobe yewodo dzesi be ɖeviwoa ne wotɔ sukua dzia xexlẽme yi ne nɔna ŋutsuviwo ƒe akpa dzi kple xexlẽme yi ne nɔna nyɔnuviwo ƒe akpa dzia tso xɔ ɖeka yewo va kpɔna be nenye be wova yi exɔa de loo alo va yi troisième xexlẽmea eva ɖiɖina le nyɔnuviwo ƒe akpa dzi sugbɔ tsɔ wu ŋutsuviwo tɔ alo me nenema gblɔ mi yena be yewoxɔ aʋa ɖe ŋuti be yewoado nyɔnuviwo hã ɖe ŋkɔ. Nu ka gbɔe wòtso? Woa ŋutɔ gbɔe wòtsoa? Dzilawo gbɔ wòtsoa? Nenye be ame ɖewo le to dzi wole se ma, woate va ama kple mí, woate agblɔe na mí faa. Yo, ke ne le alea ɖe, ee, mia ŋutɔ mibe nu ka gbɔe wòtso? Voa le miame ŋkpɔ sum hafi miava yi ɖeviawo gbɔ ɖe alo ayi dzilawo gbɔ ɖe, nu kae mia mikpɔ be ate nye ee, kuxe mawo ahe nene ƒe sukugbegbe va le nyɔnuviwo ƒe akpa dzi o ye nyɔnuviwo ƒe dɔ manɔ zɔ nyuie ɖe o. Ee, míanɔ danklu. Akpe kaka. Le mía ŋutɔ míaƒe nukpɔkpɔ mea, mí gblɔna ga me be gamu me wɔa ɖeviawoa ƒome ke wodzi wo ɖoa, egamu le woate kpɔ woadzi woayi suku la yi ŋkɔ. Enu ko la ɖu la va su ŋdekɛ mea, gamu me wɔa mu le woasi o. Ame ɖewo dzi wo voa, wogblẽ ɖe wo tɔ gbɔ nyɔnua wonɔ dzo le woa gbɔ. Ame ɖewoa, wole ame gbɔ, nyɔnuvi ɖewo le ame gbɔ. Donc asi kpɔ mu le woa si o. Wola be nu ƒota gba ya si me ke ŋgɔ ava va sukulu. Eɖewo ne le ɖeɖi kaka ne ɖevia va kpɔ be o ya ye le eti ŋgbe dome gasiagame ɖewo tɔ le ɔdɔ le egbɔa gaɖo mea ete va gbe faa. Eɖewoa ɖevi ɖewo ŋutɔ nyina kufiatɔ. Ne wodze sukula gɔme lekea ekpɔna be sukula sẽ wu. Wovana va tina nu gɔme. Kidi nɔ mi kpɔna wo. Ne mi le blu kaka kpa ne be zu be kuxe ɖe kpem le wo ŋuti le awo me oa, eɖewo yina nyuie ɖe. Vɔa ɖevi ɖewo nyina ɖevi gbegble. Ne wole kaka ne ɖo ƒe atɔ̃ kpoa, wosi vi wodze anɔ toto kpoa, ne wova lia, fofovi la yɔ. Ke womle se ɖe kpekpe me o, woawɔ se be funu anyo wu. Ne woyi kpoa, wova wɔ nu gbegble. Kpoa sukula nɔ te ɖe funu na wo. Míkpɔ enu vovovowo tsã. Ke gbɔe míava yi parents tsã tɔ gbɔ ava bia ɖeviawo ŋutɔ be nu kae dzɔ? Enu ya lekeleke nu kae ŋuti eyi sukulua woyɔ mate ŋu kaka la ɖo xɔa do. Donc ŋuti ne mísɔ ame 50 mi gblɔe wa, nyɔnuvi 20 kpe la va ɖo CM2 xɔa de. Nu kae ŋuti be la ke nu? Ne nyi nenea ke mía nyɔnua mi le ti ŋgbe dome le Togo. Le Togo. Ade mía dzi o. Ade mía dzi o. Ee, míanɔ ɔna be la te ka sem viɖe. Leke wòle kpɔe ɖo? Egblɔ, egblɔ gbogbo tɔwo. Ɛɛ, o, mi le dzi wole nuƒoa ƒom. Nyateƒe nyateƒea, nya ma gblɔ ko be ne makɔ da ɖe nɔvinyewo tɔ yiwo gblɔ dzia, mía vi nyɔnuviwo wole dzitsi, ame ɖewo le dzitsi. Wodi be yewoanɔ ɖo ɖe kaba. Womenya be ɖewo zɔna zɔlia ɖɔɖɔɖɔɖɔ. Wa si be leke ye nɔvinyea gblɔ fia be ne wotɔ nu toto ye ŋutsuviwo yɔna wo kple tɔwoa, etsã le eme. Ame ɖewoa, wodina kaba. Ame ɖewo ɖevi si tsatsa yi ne to fifia, ame ɖe able wo be ɖe asi sukua, makplɔ yi Lagos la va wɔ dɔ. Numɔwo tsã le kaƒe evɔ̃e toa ye nye dekɔ be nya ya to fifia yi ke mía nɔvi, míabe viwo woɖona ʋu tso tsevie gia va nɔna dekɔ awɔ nu fuflu mo kekekeke agbɔ fɔfɔ me. Ɛɛ. Ne lele zemidzatɔ yiwo ne kɔ na wo be nuƒo se ma, eble ta fu be mía vinɔwo míanɔ míabe viwo kpɔm nenema. Ame ɖewo to asi be leke nɔvinye gblɔea, dzilawo ɖe asi le wobe dɔ de asi ŋuti. Dzilawo ɖo woɖe asi le wobe dɔ de asi ŋuti eyi ke be gaƒoƒo ya me míle nuƒo ƒom fia, dzila ɖe be vi nyɔnuvi mele aƒeme fia vɔ menya ge be yi o. Evia megbɔ va mlɔ anyi o keke vɔa edzila la va mlɔ anyi adɔ lɔ enu la ke. Numɔwo kekeŋ le me. Vɔa emo gblɔ me le la wɔ si be ɖeviwo tsi keke womekpɔ tsi o. Míaƒe gɔmedze sukuluviwo wotsã wole afenumɔ wɔm. Koa magblɔ le akpa ma be dzilawo tsã woɖe asi le woƒe dɔdeasi ŋuti le afi ɖewo. Eye na míaƒe viwo le asi ɖem suku. Ame ɖewo gblɔna be a ne mele be yi meyi gbɔ o ava nɔ aƒe me. Dzilawoe ma? Ɛ ademea ko mesa ye mekɔ le mia dzi kpɔm. Wotsa va mi asime na adro kusia le asa demea. Nenye be la va sa demea ɖeɖea ela nyɔ. Enubuwo va dzena yome eyi ke be medena mía dzi o. O kpoea enya mɔ mate kɔ kpe nɔvinyewo tɔa ye ma. Yo míeda akpe na míanɔ Doglan Adedze Masa yi ke te ɖe mɔ me ena mí ke magbatrɔ ɖe míanɔ ŋuti abe nenye be ele alea ɖe eme tso kae ate va va na nyɔnuvi ɖe yi ke le nɔnɔme ma me nɔ alo ku ɖe ƒomeawo alo dzilawo ƒe egamakpɔmakpɔ kple kuxe yiwo ne le fu srɔ̃ɖeƒe kple eɖewo bo nye amegbɔnɔviwo eɖewo ɖo puberté ƒe game ye klu wo ɖe ŋu ye wota asi le suku le aƒe yi ŋuti ɖe nukae nye eme tsom la te va va neneme ameawo dzi o míanɔ Charlemagne. Yo akpe eme so nu ko la te va ye be ɖeviwo kaba koa woŋgba te dɔna xome wotsina gbɔme eye ne wotsi gbɔme le yi nene koa wova fɔna fu voa ɖevia ŋkpɔ si xɔ hehe ke dze be ne tsã dzivia ba te he nene be vi o voa eŋutɔ do kpe eɖokui voa evɔ dome gblẽ nɛ. Eɖewoa leke wogblɔe be etsi axome kpɔa mele wɔ dɔ ɖe kpe o kpoa a ame ɖe va gblɔe va mi lome be míava nɔ wɔ bɔnudɔ kpoa edzo yi lome eva le wɔ dɔa voa mu ŋutɔ mu kpɔ nya ke le funua tsã ɖe be kpakpla ŋute si o ta fi ke be dza va nɔa ke amea gblɔ nɛ be ya eya ŋgba wɔe leke o kpa ebi dzi be wole ɖe fu na ye edzo kpoa kpɔtɛ kpɔtɛ kpoa eva tsi haxɔnu alo ela va tsi dekɔn kpoa dome gblẽ nɛ enu ke dzia ela wɔ eɖewo ne to mɔa dzi ka kpoa egblẽ ebu gbidigbidigbidigbidi kpoa enye na eƒomea tsã be veve sese enye na mía tsitsiawo tsã be veve sese be ɖevia la de sukulu nyuie ɖea eye woava tsi emɔta eɖewo kura ɖevia la hu dzo le ebe parents gbɔ wola dzi ebe dzilawo la dzi kakakaka womenya fi ke be le o ɖekpo la va se ŋkɔ be ele du ya me ɖaa voa mu yi sukulu de afi ɖe kpekpe o voa xexe ke me mi le fia nu mu yi sukulu vi ɖo wa ɖekpo la va tsi dome ne exoma ɖe kpe mu le asi o omu ɖo diplôme ɖe kpekpe edɔ ke wo la wɔ wòmu le dzitsã la sa nu egɔme be ɖeviwo wɔn ne le nene kpoa wodzina vi fasi fi ke ye yewoakpɔ nu ke yewoakpɔ ga kaba ne woatsɔ na yewo ne woasɔ na yewoa donc ŋkɔ la wɔ sɔ be woasɔ wa ɖokui sɔ va lɔ na kpoa ewa mea woxɔna edɔ ne wozu dɔnɔa a wola va yɔ dzila be eviwo dze dɔa ele kɔndzi alo etsi nu gɔme fi leke va kplɔe wa ne wokɔkɔe va eva zu agba na wo le axome enuwo keke nyi agba le te ɖo société alo edukɔa me be dzenawo dzi wa ye mi dzi be ne mi do go mía nɔviwo kple míaƒe viwo ya míakpɔ be ɖe leke míakpe ɖe woa ŋuti ne woatsi woate to le leke be kuxewo me ma. Yo ɔna be míanɔ agboku be atsɔ ɖe tsɔ kpe. Masɔ kpe. Nene be viwo si gbe leke nɔvinya gblɔe fia. Ko wodzi via, wosɔna ɖeviwo trɔ sɔ gblẽna ɖe woa ŋutɔ dzo. Nene be viwo zu agbã na famille gbatrɔ zu agbã na ƒome. Amea bena yele ɖu aya. Ye be gatrɔ va di agbã gbasɔ va kpe agbã na eƒe dzilawo. Ye míagakpɔ bena nenye bena míaƒe vi nyɔnuviwo wole gbe sukulu kaba egbe mea míawo mi le. Míawo ya mi trɔ zu dɔwɔla, fiɔha dɔwɔla. Nyɔnuwo le woyi sukulu, wozu asisala gãgãwo. Vɔ ne ɖevi yiwo gbɔ mu yi sukulu o ɖe, me kae le dzava ɖɔli mi le eƒewo ŋgbe o, ƒe blave ŋgbe o. Enya ye ŋua, ƒewo ŋgbe, ƒe blave ŋgbe o. Vɔa ne mi la kpɔ be ƒe ya me be nyɔnuwo be tanya ke va na mi ne miabe femme 8 mars ba zã ke mi ɖuna tanya ke va na mi le Togoa wobe nua droit égaux sɔsɔ mi na sɔe. Ne nye be wokpɔ nyɔnu ame woa, edze be wokpɔ nusɔ ame wo. Mi ɖe se mea, sɔsɔ mi na sɔe ye wobe na kaka yi 2030 edze be ne sɔsɔe mi na sɔe na anyi. Eya ŋuti ye mi le kpɔ bena enu ya be ma eme oho ɖeviwo be sukulu gbegbea ele dza he gbegble va bena tanya ya ke ye Togo dukɔa sɔ mate va yi ye dzi o. Ne mi ŋu si te kaba ɖe ŋuti o. Ne mi ŋu si te kaba ɖe ŋuti o. Ne mi gate kpɔ dɔwɔla nyɔnu fiɔha dɔwɔla le fiɔha dɔ mo ela va nɔ bena wola yɔ nusɔ ame adre ava yɔ nyɔnu ame etɔ̃. Enu yɔ kpata mi kpɔ. Eve goa si gbe leke nɔvinyewo gblɔa wogblɔna bena tababla ahoe be sona. Enu ɖe le mía nyɔnuwo mi wɔna. Míameviwo mi kpɔnɔ be ko gbe nyi vi fɛ kpoa wokpɔ dze na hehe ɖe kpekpe o. Ne vi ko le tasi ɖevia le be le nɔ kpa gɔme le to le ɖi sa vi la to le axome. Ave nɔ gbadzi kakaka kpanɔ la bena ɖevia edo go egbea kakakakaka zaya ko edo keŋ gbɔ va gbɔ etsi wo gbɔ ɖe awo akple keme ɖa ɖe ne akple ɖe ko fa akple ɖe ko fa dzila la nɔ gblɔ ne akple ɖe ko fa le kpɔɖeŋu me le nya gbɔ nye le da velia ɖeviwo ŋutɔ gbe ɖe suku délibérément wola si te kpɔ la gbe suku la nɔ anyi le axɔme kpo ne woyɔ bia mu nye be kuxi ɖe kpo mu nye be enuɖuɖu ye mu kpɔ mu ɖe kpo va ŋkeke ve ma su tɔn ɖevi ƒe wuieve ƒe wuietɔ̃ kpoa efɔ fu efɔ fu ezu agba ne dzila ezu agba na sociétéa enua ba xɔa ye mi le wɔ egbea wa akpe kaka. Yo mi da kpe eme tsonuwo wo sugbɔ si ba le mi gblɔe ene be ne ɖi be ɖevia ele dzia la te va fɔ fu le dome. Yo gblɔ be efu efu fɛ alo mɛ ma amea me tsi ko be vɔ fɔ fu. Me ya kpɔ tɔ ne o. Ela trɔ zu agba ne ƒomea. Yo. Ne le nene tsã, se leke míatɔ gblɔe nenea, fifia wo le di nyɔnu ministre amewo, wole di ŋutsu ministre amewo. Ke be le nenea, wova le di nyɔnuwo kaka wokpɔ mea, ao míabe suku ke mi ya, sukulua mu te yi ŋkɔ mi xɔ diplôme ke la sɔ kudo ŋutsuwo tɔ. Fifia míatɔ mi le gblɔ be parité be nyɔnu be droit. Ke mi míabe viwo mu te yi nene oa, ko va le tsa ŋutsu ministre amewo, nyɔnu amewo amu kpɔ mi wosɔ nyɔnu ame eve pɛ. Fifia wova sɔ ŋutsu ame wuienyi. Fifia ɖe vɔa ne nyɔ le teƒe le dɔ nua, ŋkpɔ be edɔa zɔna nyuie ɖe. Ŋutsuwo ŋutɔ tsɛ wonyae na mi be ne nyɔ le afi ɖe kpoa be nu sia nu zɔna le fima. Ne va nyi nene na mía ɖe, míabe viwo ŋute va ɖɔli mí le dua me wobe ŋgodomo. Zã ɖe ya fia míawo míayi retraite. Leke be la te nyi na mí ɖo? Mía dzilawo anɔ se kudo mí be nene enua le wa, nene mí la se gɔme wa. Be míabe viwoa, leke ke be nyi nyɔnuviwoa, woɖo ne suku na mí kpoe. Leke ke nyi mí nyi wɔmenɔ tsã, mí la kpe ɖe woa ŋuti woayi suku na mí be enuawo be gɔmesese wa. Akpe loo. Yo mi da akpe na mía nɔ Danklu, Mama Traoré. Yo akpe. Masɔ ya sɔ kpe na dadanyewo tɔa le sigbe leke wogblɔ nenea, nyɔnua ɣeyiɣia ke mi le fifia, efiawo nyɔnuwo tsã le. Ne fifia ne wodza sɔ efia wola tsã efiɔa, ne womu yi sukulua, womate tsã o. Donc nyɔnuwoa, ne womu yi sukulua, womate tsã o. Donc wode la dze agbagba ne wotsã woayi sukulu viɖe. Ne wome wova le dzi chef quartier, chef du village, chef canton, wola te sɔ wo tsã loo. Préfet wo tsã, maire, pourquoi pas président. Nyɔnu président wo tsã nana anyi. Donc eŋuti ema ba kpe mi le wɔ. Akpe. Enyabiase ke le asinye ewɔna be mi dzi be yeaɖo ŋuti ye ma. Ne nyi be nyɔnuvi ɖe le aƒeme fifi la, Eye be le se gbe na dzila tso exɔ ɖeka kɔ elé be na sukula kakakaka yi ɖo xɔ ade to ŋuti eye kuxi ɖeke menɔ ŋuti o ye mete ŋu tsi mɔ dzi tsã o ɖe eya ɖe eme tso ŋke la te va nɛ o. Oh. Madame Kebe. Ewa enu ke mi le vie wa ye. Avantage gã ye be nyi na ƒome kpakple société akpata. Société leke o leke avantage ale ɖo. Avantage anyi be amea xɔ kpakpla, exɔ diplôme, no be nyɔnu kan kpe ne to ela do go. Ne be wole dzi ministre, diplôme wo kpɔna. Wole dzi député a, diplôme wo kpɔna. Donc ne be nyɔnu avantage be nyi na premièrement ne ye be famille ya sɔ ye dzia société ya ye edu akpata enu ke mi le dzi wa egbe egbea nyɔnu ɖewo le wonyi exemple ke mi asɔ sɔ fiɔ miabe viwo. Exemple anyi miabe inspectrice. Sukudzikpɔla yi ne le Zion Central. Zion Central be sukuludzikpɔla nyɔnu be nyi. Nyɔnu be nyi. Sukulu ye be yi kaka va zu enu ke be zu egbea. Exemple ye be nyi na. Kpɔɖeŋue ma. Miabe viwo ne nɔ kpɔe. Egbe par exemple la, ŋto mu yi inspection trɔ va. Ye mle to na vinyewo le sukulu xɔ me be ah mi yi miabe inspectrice gbɔ mi dze si inspectrice a be oh madame on dit inspecteur. Mais oh miatɔ dzɔ parce que mi ke le habitué na musuwo fifia ɖe nyɔnu ye le kpatsɛ nyɔnua ɖe sukulu ye be yi ne mu ke yi sukulu ela ke trɔ zu inspectrice a enyo ale mu nyɔ enyo ŋutɔ mi dzesi a awo ŋkpɔ dzesi va miayɔ egbe ɖeka ɖe ela va mia gbɔ ne mia dzesi nyuie ɖe nyɔnu ye Nyɔnu ye. Sɔ ye dzia ne mi yi kɔndzi CHR tsevie fia kɔndzi gã nyɔnu ye le funu le kpatsɛ. Nyɔnu ke nye directrice. Nyɔnu ke nye directrice le funu. Le kpɔ kɔndzi gã ma. Eye kpɔna kɔndzi gã be enya kpata. Kpata. Eye kpɔna dzi. Nyɔnu ye be nyi sukulu ye be yi diplôme ye be ɖo. Ne mi ye environnement forêt chasse le eya eto tsevie ŋuti. Ya. Gbaxɔ tsevie da ave ziɔ ave la yɔtɔ. Ke kuta ŋutɔ me katã. Région kpata eye kpatsa environnement forêt et chasse miɔna be directrice régionale. Nyɔnu ye be nyi exemple sugbɔ. Ikata nyɔnuwo le funu. Nyɔnuwo le fi ma. Kpɔna nua agbledelawo be ŋkɔ dedie. Ɔna be mi se bo be Togo Telecom tsã. Ne mi Togo Telecom a nyɔnuwoe. Nyɔnuwoe. Affaires sociales directrice régionale préfectorale nyɔnuwoe. Sɔdza nɔƒe ya le mía xa dzime kea nyɔnu de ŋkɔ ɖeka le wo dome gama kpatsɛ ne sebe ne ɖe gbe ko sebe avana zi ɖeka nyɔnue. Le Afrika be duwo mea, nyɔnu nyi présidente. Nyɔnu ɖeka nyi Nyɔnu ɖeka nyi présidente. Ellen Johnson. Ye gake mía mi nɔ vife mea, Madame Sibo me nyɔnu be nyi ye nyi maire nɔ Togo du ya me. Egbe mea, Madame celle qui est chose maintenant à la mairie de Lomé. Nyɔnu ke ye Madame Aho, nyɔnu ye. Et puis ɖeka ke le anyi bena ɖe mía gblɔna bena ɖe mía meviwo ne kpɔ kpɔɖeŋu la kafla alo ma ɖe kuku ne míaƒe nɔ muse bena míaƒe nɔa fi ye be suku le sevie be suku le dzilawo ne nɔ kpɔ wa so nɔ na kpɔɖeŋu bena ɖe dadavi ya fi ye kpomi nɔ be suku le fi ye egbea ele kpatsa ne etoa xoxo enye na dzidzɔe ɖe na nyia. Eye edzona ntsã bena ne ɖe ntsã ke yi sukulu asigbe nenea manɔ teƒe wa aʋa wa mi le wɔ bena ɖe fi ke miwo mi te de o mi egbe be tsitsawo mi te de oa ɖe nyɔnu tsitsa ko ne le kplɔ ya te gbom de oa ɖe mi le di be miabe viwo ne yi wu nene no trɔ va ɖe ne woava nyi enu gã ɖe ne mi kpɔ ne dzi ba dzɔ mi akpe kaka. Akpe na mi. Sɔ kpe ɖe wa ŋutia ne nyɔnu yi sukulua le axome ne ɖeviwo gbɔ va wola biɔ be ɖe nu ke mi kple egbe o wola sɔ fiɔ ne woɖo devoa woɖo dɔ ɖe ne wobe nu vɛ wɔ le axome va. Dada la kpe ɖe wo ɖeviwo ŋuti wola wɔ dɔa ne nu ke ɖevi wa la va sukulu kudo dɔ ke be wa. Fifia ne nyɔnua mu nya axome kafla ne ɖevia te le hlẽ nua ɖevia tsã ebe va ekpla nu ɖevia la te sɔ ka ela nɔ ka ya gbɔ kakakakaka la dzo ela be ekpla nua vɔa ah mianɔa mu nya be mu kpla nu vɔa ne woyi suku la wola be va hlẽ makpɔ dɔ ko wa ɖa kpɔa ele kpe ɖe wo ɖeviwo ŋuti be woayi ŋkɔ ne ɖevia tsã enya be yenɔ ne gbɔ va ela wɔ dɔ kudo ye le axome ne yetɔ gbɔ va ela lé dzi na ya ɖe nu ke dzɔ ye ma wɔ dɔ o ne ewɔ zã ɖia mianɔ no va sukulu kpa me ava kpɔ be ɖe evinya be dɔ wɔ aleke be le yi ɖo ma kpɔa enuwo keke la na be ɖeviwo la nyɔ ŋutia miatɔ kple ahuhu miabe viwo ɖo ŋuti ne woayi ŋkɔ na mi. Nye gbe so yi dzi kea mi do ɖa dzesi be tsitsa nyɔnuwo be viwo alo tsitsawo be viwoa susu tsa tsɔnu be wonyana le sukulu. Amewo sɔe be na gbalo ya nyɔnu ke yi sukulu tsitsa nyɔnu yi sukulu nya nye ma te tasi vinye fi la gbɔ va kpɔ la nɔ kpɔ nu ɖe evinye la kpla nue ye nyi bena tutu ɖo kem le ne wa ne sua ne ba yi ŋkɔ na ɖeviwo la nɔ le premier premier koe. Nene kpo be nyi ne wɛ amewo sɔ le bena mi sɔ na épreuve tsɔ na ɖeviwo le axome awo ofi enua da ɖe le axome ke eva sukulu kɔa ke tsitsa ɖoea ela wɔ fafa ɖe miatɔ nyɔnu no se no akpe ɖe mia ŋuti miame viwo tsɔ no se tom na mi akpe. Mama Traoré mi si te fonctionnaire o même no dza sasia o dza do adzɔa no mu nyawo ma adzɔ ma zɔ nɔ o akɔnta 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 xexlẽ tsa le. Etsa le. Na mo ɖe va ƒle ŋgba na la te ma ŋlɔe. Aŋlɔe no o sa nu no ƒle o ƒle nu alo o sa nu o la na change akɔnta o va le sa par exemple o do o sa bli agbamewo etɔ̃ kufa etɔ̃ kufa wa no yi sukulu anya be agbamewo etɔ̃ kufa ewɔ kotoku tɔ̃ kufa. Zireka zireka. Zireka zireka. Elabe la le kple le kakui ba te. Ne o nya parce que o kple le sukulu me ne o nya akɔnta wa dada vi de koko eple ebli agbamewo etɔ̃ kufa ewɔ nene o kpɔ eɖɔ dzi wa eɖɔ dzi o donc na asime tsã o la sa nu tsã o ɖe la yi sukulu vi ɖe ela kpe ɖe ŋuti o akpe. Mianɔ le kpɔ ɖe na mia la te de ɖeviwo te lé be ɖe sukula. Nɔvi Traoré be nya dzia nyateƒea agbalẽ manya le gbe be ŋkeke mea abi makumakue abi makumakue ne miatɔ ŋutsuwo ne goyi ma nɔ wo me ŋutɔ tsã ne le ɖe nyɔnu yi nya agbalẽa aƒeme la nyo nɔ. Menye kafla ɖe me le mia nɔ yiwo menya agbalẽ tum o wobe game ma. Wobe nuwɔnɔ mewɔna mewɔna vi o. Ne mi le asime le nu sam fifia ame yi de suku ʋɛ ye be te le yevo gbe dom amedzro yiwo mese miabe degbe ya oa eye wo gogo gbewu na amea gbe va le yevo gbe ɖe do ye be tɔ be ame ɖe le nu ma sa se koa eye koe nuƒoƒo gba ɖo ɖe amea gbɔ ko amea la zɔ va gbɔ. Etsɔ godoa ame ma la gba va gbɔ ke. Edɔkplaƒe ne mi nye te le afia ame eve wo ya me de suku ku ɖɔ ye nɔviwo ya de sukua amedzrowo la tɔ nu le nɔviwo yi de suku gbɔ gã be no va gbɔa wo gblɔna nya se na ame medina egbese la be no se gbe ne yi o. Ta nyateƒea egbe yi mi lea mi ma gba di be abi makumakuma ne nɔ mia vi nyɔnuviwo ŋuti o. Suku ma de be metsonuwo wa wo sugbɔ eyi ke mi ma te anɔ wo dzi axlẽ wo ɖeka ɖeka o. Gakea to dzi nɔlɔ no se be mi meva naneke fia gbe wo le giɔ. Nu yiwo keke gblɔ mi lea wo ŋutɔwo nye. Ye mi gale didi be woatsɔ wo tɔ gba kpe mia tɔ woakpe ɖe mia ŋuti ne miawɔ dɔa akpe. Yo enyo meda akpe na mi be mi te ɖe mɔ me na mi. Ke ne le alea ɖe meka dzi mi le wɔ dɔ vɔ xoxo. Miame hatsotso alo miame hatsotso yi ke nye nyɔnuwo ƒe hatsotso ɖe ɖoɖo tɔxɛ ke le mia si yi ke miate ɖe mia vi nyɔnuvi yawo le kuxe gã yawo me. Míanɔ. Ee, akpe. Ɖoɖo tɔxɛ ke le mía sie nyi be ee nyisɔ ku ɖe gbe kaka ga ve mea mi ya bɔ míabe vi nyɔnuviwo so xɔ tɔn kaka va ɖo xɔ ade le míabe dodokpɔ be CPD be centre wo le zua keke mi la ma mía nyɔnuwo par groupe míave ƒo nuƒo na ɖeviwo míakase ŋku do wo be nu ke dzɔ yewo gbe na sukulu wo be kuxi nu ke wowɔna woa ne parents wo gbɔ wo ŋutɔwo ye wodi wole di portable kaba wodi be woaɖe srɔ̃ kaba nu ke be nyo mi la ƒo nuƒo na wo. Déjà ke nu yiwo kpɔ mía wonya be mi nye nyɔnu fonctionnaire alo nyɔnu titsa. Eɖia la gblɔ be o madame ya be dzɔ dzi na ye ŋutɔ lo. Ye tsã ye sukulu kaka ya va nɔ maîtresse be dɔ alo ya nyi directrice ye madame ya ɖeɖe. Donc mi la ƒo nuƒo na ɖeviwo. Wotsɔ la gblɔ be kuxi nu kewo hiã na wo nu ke dzɔm ke le sukulu alo gbena alo nu ke nana wofɔna fua be ke woblena woa wola kase nu na mi. Ko ne mi gbɔa miava ƒo ƒu ava kpɔ be leke mi la te wɔe ɖo. Eziɔ me koe mi la le fifi ya keŋ gbɔwoe. Leke mi la te trɔ asi le ɖeviwo be sukulu ma sukulu gbegbe alo fufufɔ le mɔ dzia leke mi la te trɔ asi le ŋuti ye le ziɔ mea miabe nyɔnuviwo kekeŋ wole sukulu na mi ɖekpe magba ti sukulu ati ahome alo la ti mɔ dzi o. Tura gbea le 13 nene mi dza wɔ nua wa mɔa mi dza zɔ le kɔƒe me kekeŋ tie viatɔ tsã kekeŋ. Eye mia miaƒo ƒu na wo. Miaƒo ƒu na wo. Woaɖe woƒe kuxiwo na mi. Enu yi na womete woyina sukulu va tsina mɔ dzia. Woa dada yiwo ne yi suku va tsi mɔ dzia, nu yiwo te se le wo gbɔa, woawo la gblɔe na mi. Alo me nenema ya? Ye mi le dzi míase. Ye mi dzi be yewoase. Yewoagbɔ. Míate kpe ɖe woa ŋuti. Le agba ma dzi. Miate kpe ɖe woa ŋuti. Yo ke ne programme tɔxɛ ɖe le mia sia, mianɔ via gblɔ fi la be le 13 yewoanɔ sukukpawo me vevietɔ sukukpa yiwo ke me wowɔna CPD le centre d'écrit wo. Ne mese gɔme ne midza nɔ tsi be dume. Eziɔ keke. Eziɔ keke. Alɔkpegbe, gape, davie. Dɔ le mia dzi. Lebe abɔbɔ keke. Hã midza kɔƒo me keke. Kɔƒo me keke. Ƒranga ɖuawo keke. Kɔƒo me keke. Ʋɔnugba kple tɔwo keke. Keke. Ziɔ ziɔ ɖo inspection ame tɔn. Ame tɔn. Inspection centre me mi le ya. Ame kewo le agboluve sɔ le yia ziɔ nɔ ɖe ma. Woawo tsã ɖo inspection le funu. Ame kewo le davie sɔ le yia deti kɔƒea woawo tsã ɖo inspection ziɔ sud ma. Donc egbe wɔn gbea ziɔ nord, ziɔ sud, ziɔ centre. Mía kpata nyɔnuwo mía si te. Mía si te. Ɖo du. Ziɔ nord tɔwo la disatɔwo woabe kɔƒewo me. Ziɔ centre míawoe míatsã mía disatɔwo míabe kɔƒewo keke le ziɔ centre me. Ziɔ sud me tsã nenea ke. Donc ŋkeke ɖeka míawɔ nene be awɔ. Eye nyi míabe programme de sensibilisation. Sɔ le yia mi ɖo mi constate be projet ya ele dzɔ dzi na ame sia ame. Ame sia ame ke gbe se projet ya be ŋkɔa ele do ŋusẽ na mi be enu nyuie ɖe be nyi. Vɔa ah si gbe mía dada ke le mía domea projet wa esɔe vevetɔa be ela kpe ɖe ɖeviwo ŋuti tsã ne glɔglɔa fi ke mi la yia etsã la kplɔ mi ɖo. Directrice régionale préfectorale affaires sociales tsã edo dzidzɔ nɛ kpa be ne te ŋkpɔ tã etsã ya nɔ mia me. Ya nɔ mía dome. Aƒo ƒo na ɖeviwo. Aƒo nuƒo na ɖeviwo. Mi aide action tɔwo gbɔ. Monsieur Gantsu hã ma. Nye nya leke woyɔna. Ne yema yema yema. Donc aide action tɔwo tsã be wole womate ŋu kpe ɖe mía ŋuti ku ga voa eye wola kpe ɖe mía ŋuti ku amewo ko le wɔ dɔ le woa gbɔa. Nyɔnuviwo be sukulu dedea ku enua woawo tsã Enye sɔ kuxɛ veve ɖe na wo. veve na Veve nye. nyɔnuviwo be sukulu dedea. Dede. Donc wotsã be wola va kpe ɖe mía ŋuti le sensibilisation yawo me. Donc mi sɔ nya be edɔ ke mi dza wɔa ame sia ame le ɖo ŋusẽ na mi. Mi le do gbe ɖa be ne mi yi terrain ya dzia, ɖeviwo tsã ne do nusɔ Vevienyenye. Veve ɖe me ne enu ke le Edzidzi nɔ wa. Edzidzi na no gblɔ Woate na mi agblɔe. Ne míase ne action ɖe le be míawɔe Woawɔea, míate nɔ awɔe. awɔe lo akpe. Yo, aƒetɔ kple. Tata ma nye onya. Míaƒe kɔƒe ɖe me lea, tsitsa nyɔnu mu le. Tsitsa nyɔnu meli o. Womekpɔ wo kpɔ tsã. Womekpɔ kpɔ tsɔ. Kɔa. Anye mɔnukpɔkpɔ na wo. Be woatsã woakpɔ be tsitsa nyɔnu le. Eye kɔ afunɔwoa tsitsa nusowo ɖeɖe kpoe le. Donc ame hatsotso ɖewo le dzadzo le tse vie ayi fi ke tsitsa nyɔnu ɖe kpe ŋutɔ le oa. Nyɔnu la va ƒoƒo aɖe wo ɖokui fiɔ be yewo nyi nyɔnu. Egbea yewo tsɔ yi sukulu si gbɔ ene yewo va trɔ zu dɔwɔla egbe ta woatsɔ la te nɔ si be yewo nene lo. Yewo nene lo. Yo meda akpe na mi be mi te ɖe mɔ me ena mi Mawu koe ayra mi elabena wogblɔ be ne le dzra nɔviwo tɔ ɖoa Mawu hã adzra wo hã tɔ ɖo. Migagblɔ fi la be yewoa yewo le dzo vɔ woawo hã wola va nɔ yewo teƒe. Ne mi mewɔe kaba wòle be yeawoa ne mi dzoa ke ŋutsu ɖeɖe koe la va nɔ dɔwɔƒewo eye dzi mi mele o ma. Alo mi medzi koŋ o. Edi be ne sugbɔ wo nusuwo. Aha wɔwo nu sugbɔ wo ŋutsuwo. Ne si be fia wo lancer concours a ne wo le dzi licencié woa ne woakpɔ nyɔnu si be 20 akɔe yi ŋutsu tsa ŋutsu amewo eye dzi mi le ma. Ne glogloa ne wosɔ nyɔnu 20a ŋutsu tsã 20. 20 ye dzi mi le sɔn. Ye dzi mi le. Yo ke mekpɔ be biabia nye nyilia ye ma mi le ŋuti ɖo ne mi wɔ miame sensibilisation ne mi wɔ nana nya yawo ne ɖeviwo ne mi he wo ɖe ŋuti ɖe taɖodzinu kae ye mi le tɔ te kpɔ. Nu ke mi le nɔ te kpɔ gbã enyi tɔtrɔ yeye ne va ne va ɖeviwo me changement de mentalité. Changement le yevo gbe me. Le yevo me. Donc ne mi constate be ɖeviwo le trɔ nɔnɔmea sukulu vava le dzro wovana sukulu dzedzi résultat fin d'année tsã mi ya constate be ɖeviwo le wɔ dɔ vevietɔ nyɔnuviwo wɔna dɔ sɔwu ŋutsuviwo eye nyi nu ke mi le nɔ te kpɔ gbɔn lo. Yo. Manɔ te le fi. Akpe ɛhɛ. Evelia nyi bena míado dzesi míaƒe didie la didi be ne mído dzesi fi bena nyɔnuvi kowo wɔna dɔ nyuie ɖe le examen fia kpoa eta nana wo cadeau dziɖuɖua nana wo cadeau nana wo edona ŋusẽ wo bena woagba te yi ŋkɔkpe donc mi le di veve be ɖeviwo wa wone trɔ na mi ye mi gba dzi bena ɖe ne mi tɔ sensibilisation ya di nyi sɔku ɖe agbea sukuvi nene ke wonɔ classe ɖe sia ɖe nyɔnuvi ke nɔ so CE2 kaka yi CM2 ya ɖe mi la kpɔ mi dza so ŋku so CM1 mi dza so ŋku so CE2 nenye bena peya me CE2 kekekeke le ziɔ masɔ ziɔ centre par exemple CE2 keke le ziɔ centre le kpɔ ɖe me fia woxlẽ nyɔnuvi si gbe 90 ye woxlẽ CM1 viwo nyɔnuvi si gbe 50 ɖe mi di bena le epe tɔ̃ megbe, c'est-à-dire e 2017 2018 ɖe míakpɔ 80 nyɔnuvi 90 ke nɔ xɔnea míakpɔ le xɔa de nyɔnuvi epeke gbana ya míakpɔ nyɔnuvi 50 ke nɔ xɔa tɔa míakpɔ le xɔa de ne nene be viwo keke passe yi xɔa de xɔ CEPD na mía míanya bena míabe campagne ekpɔ ekutsetse etɔ seƒoƒo ŋkpɔ tseku ga ɖo na mi o vɔ ele ƒose atia le ƒose ne fi ke mi le kpɔ míagba so ŋku manyi bena mi nyi gɔmedze sukulu be tsitsɔ kpo míame ŋku la ganɔ ɖeviwo dzi kakakakaka ne gake me ɖeviwo woxɔ brevet na mía míanya bena ekua ekutsetsea tɔ sese vɔa mu kpɔ ɖi o ne wova xɔ bac na mía ke na ekua esi vɔ ele nɔ te na ɖiɖi nenye be woyi université kpakpa ke efru ya nyɔ kutsetse ya nyɔ be woaɖu míabe didi ye wa. Míabe didi ye ma. Yo aƒetɔ kple aƒenɔ míanɔ woƒe gbe miese ma taɖodzinu le wo si woƒe dzidzia ye ma ke miawo hã minɔ to dzi eye mise míaƒe ŋkɔ zã ɖe ya mi dza ʋu ka na mi. Miawo hã miatsɔ miaƒe susu va. Wobe be yewoaɖi tsa ne yewoabia nya ɖeviawo, sɔhɛviawo, ɖetugbiviawo be nu kae na yewomete le suku yim o. Yewoaxɔ woƒe kuxewo ne yewoava trɔ asi le eŋuti. Ɖoƒe kae yewoakpɔ ne o. Ke zã ɖea, míaƒo ka ɖe miawo hã miakpe ɖe woa ŋuti hena dɔwɔla ƒe dedie enɔnɔ. Mabia mi bena ɖe miaƒe ɖoɖo ya ɖe la tsi ziɔ ŋutɔ me koa? Oh, Míabe ɛɛ pour le moment ziɔ me mi mi le ziɔ me ye mi ɖe susua. Donc ziɔ me ye mi le wɔ dɔa keŋ gbɔ. Vɔa mi dza va yi. Míava yi edu bu me o. Préfecture wo tsã. Préfecture wo me. Vɔa mi lɔ expérience aƒe ya me ya le. Eye ma. Eziɔ me keŋ gbɔe lo. Eye wòle be ya míabe moyen le limité. Donc ŋutia enu yiwo kpata wòwɔa communication ayɔ nɔviwo mia dza mi do mɔ me mia yi fie mia yi fie. Ekpo ɖe ŋɖe tsã ŋuti. Ekpo ɖe ŋɖe ŋuti. Lɔlɔ nyuietɔ ɖewo le kpe ɖe mía Wole ŋuti. kpe ɖe mía ŋuti. Ame ɖewo tsɔ dze agba egba se mia ŋkɔa, wola kpe ɖe mia ŋuti. Surtout nyɔnuwo ne mi nyɔnuwo gbɔ adzɔna dzi na wo. Nyɔnuwo le xɔ mi nyuie ɖe. Yeah. Fifia eziɔ me kpe mi la te wɔe le pour le moment. Ne gake me mi kpɔ be mi amewo wose míabe ŋkɔ, wokpɔ be mi. Yewoado ŋusẽ mi vi ɖa. Yewoado ŋusẽ mía. Miagba te yi. Préfecture bo tsã faa ave wɔ. Enyo. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, míede akpe na mi bena miele to dzi hena Radio Horizon ƒe ɖoɖoawo. Egbea, míegblɔ mi be tanya yi me míele nyi be nyɔnuviwo ƒe sukudede enye nu vevi ɖeka ne míaƒe sukudzikpɔlawo kple tsitsa nyɔnuwo siaa. Ke ɣeyiɣia nye ya be míatsɔ susua ne miawo hã bena ave ɖeka, eka, atsi ɖeka mewɔna ave o. Ahan, eta geɖe, nunya geɖe. Miawo hã miatsɔ miaƒe susu va. Kɔa míaʋu ka na mi. 39, 35, 41, 44. 23 35 41 44. 81, 44, 44, 75. 91 24 24 65. 91 24 24 65. Alo nenye be Moov le asiwòa, ate ŋu ayɔ mí le 98 60 98 62 98 60 98 62. Nɔmba mawo dzie miayɔ mí le. Leke míawɔe o ye nyɔnuviwo, ne nyɔnuvi le aƒeme nɔ, leke míawɔe o ye ɖeviwo ate kpɔ ŋgɔgbedede o, ye ɖeviwo maʋe suku yia magatsi mɔ dzi o. Nyɔnu yawo ɖoe ɖe wo ɖokui dzi be yewoa yewo dzi be yewoate ɖeviwo ŋuti, yewoabia wo nya ne ɣeyiɣiawo zɔ nyuia nyitsɔ ku ɖe agbea wodza nɔ du ɖewo me. Alo. Alo madze si ŋkɔwoe. Kutsinu kɔkɔe. Kutsinu kɔkɔe yɔ mi tso. Deve. Fike. Deve. Ah. Aha fo kutsinu egbele gbɔ sia. Yo ɖe kua he. Ɛhɛn. Gbɔ ma tsɔ ɖe kpe nɔ. Aha. Kuku mia ɖe le fi hɔ ɖe. Ɛhɛn. Ma bia se be ɖe eyi ye vi nɔ vitɔ be via ɖe dze naneke meli ɖe via. Egbe alo ati ɖe via woaku ɖe ɖevia ŋuti wa. Nke trɔ eme ne kɔ. Gbɔgbɔ be ɖe. Ɛhɛn. Ɖeviwo ye ye. Oh la la, ewɔna be ye me nya tɔ ewɔna be pauvreté me nya ye dzi be agblɔ na. Ebe yabia be dze naɖe mu le na ɖeviawo ku ɖe edua ŋuti ma. Ye ma. Ke nɔvi bu le ka me miaxɔe. Allo. Allo. Madze si ŋkɔ wɔe. Ɖeku dzɔkpe Mawu tɔ. Dzɔkpe Mawu tɔ yɔ mi tso fika? Gaƒe tɔkplakɔƒe. Gaƒe tɔkplakɔƒe. Aha, mi tɔ xa dzi do gbe ɖe gaƒetɔ sia. Gaƒe keke. Medi be mada akpe ɖe mía nɔwo. Ke maɖe kuku be ɖe. Le woƒe tsaɖiɖia mea. Woage ɖe mía tsa mía gbɔ loo. No ge ɖe mia tsa mia dzi loo. Yee. Miaxɔ wo nyuie ɖe sia. Eyo. Akpe kaka. Akpe wo la ge ɖe mia dzi le gaƒe tɔkplakɔƒe loo. Ee. Akpe kaka. 35, 35, 41, 44. 23 35 41 44. 91 24 24 65. Nɔvi le ka miaxɔe. Allo. Allo. Meɖe kuma dzesi ŋkɔ wɔe. Damasan. Damasan. Tso mi va kpɔ. Tso mi va kpɔ. Peter kpe ɖe míaƒe tsitsawo. Wole avu wɔ le míaƒe viwo nu. Ya. Vɔ enya ɖeka wo matsɔ kpe be ɖe. Mi ɖe kuku be woaɖiɖi ɖeviwo dzi kpɔtɔ. Woaɖiɖi wo dzi kpɔtɔ leke o? Ɛ wosuna gbɔ le klasi ɖewo me akpa. Aha. Ɛ yena ɖevi ɖewo, nyɔnuvi ɖewoa, le kpɔ fofo do suna gbɔ wu mía nyɔnuwo sugbɔ. Ta medzi be tso CP1 kaka yi troisième ma, le fiaha kuku ɖoa, wosugbɔ ŋutɔ. Ale be ne titsa le nu fiam ŋutɔ tsã, ame ɖewo mesenɛ o. Ko titsa eɖewoa, ela te kpɔ be mele cours suivre me o vɔa, titsa la gblɔ be meka yi o. Ta enu yi woagba wɔ fia nyi be esi wònyi be nyɔnuviwo ye le veve ɖea, wonɔ be lé nɔ le sukuxɔa me. Gɔme kɔa, nunyala nɔ yi nɔ vivivi. Ame ɖewo di be yewo via ne yi sukua vɔa, kpo ɖe gã ŋutia, ɖevia la dze va nɔ aƒeme. Vɔa nyi vevesese ne dzila ye ɖeviawo ŋutɔ tsã eɖewo gblɔna be ŋu yewo kpe. Eŋu le kpe yewo. Le ge sugbɔ. Ta yi sukua. Dzila la wɔ susu ke do kpo. Ema ne menyɔ la, ase be do dzidzɔ ne evi dzila. Ke me tsã vi ɖewo ke le katre me zi tɔa, woda asi sukua. Woble esi wowɔ ɖe kpekpe egbe be yeŋde ayi o. Menye dzidzɔ nye ne dzilawo tsã be ɖe nyɔnuviwo no gba yi ŋgɔ. Nyɔnuviwo me suku yia nu nyui ɖe ko nyo. Le kpɔ ne wodo jupa ne na dzra ɖoa, enye na kpekpɔ ŋutɔ lo. Vɔ leke le ya se wɔe? Ame ya ke le be ne yi ebe be yi go ɖe. Edzi la te to ne nɔa ku tɔa be woŋutɔ ne woxɔ akpete woayi sukue. Leke le dza wɔ ya ma ya? Ne dzi vɔe. Ne ne me li ata nɔ dza le dzi vɔ. Nya ɖeke mele le gbɔgblɔ be woate nɔ dɔme vɔe nɔ. Ta mi ɖe kuku be woakpɔ akpa ma tsã. Eke wosuna gbɔ le xɔa me ɖoa. Mi ɖe kuku be woawɔe na mi loo. Yolo. Eyi zã ɖe. Eyi zã ɖe. Yo mi da kpe na mia nɔ yi ke yɔ mi tso mi va kpɔ. 33 35 nɔvi le ka míaxɔe alo alo alo. Alo. Ame ɖe kpɔ adze si ŋkɔ egbe ɖe dzi vi ɖe sia. Ama. Ama. Eyɔ fi tso fi ka? Tsekpɔ dedekpɔe. Ha. Ya. Amen. Ya. Aha, no ge ɖe miatsa mia dzi loo. Ɛɛ, menye dzidzɔe nènye be nàtsɔ ga geɖe dzi sukukɔ ne ɖevia nekpe suku ɖe mɔ domea, menye dzidzɔe ye o. Mía ame ɖewoa, kafla mí mekpɔ ame ɖe mía ɖokui ŋuti ye mído kpo suku. Ye ma la. Mɛ ege egbe ŋutɔ tsã ne la ya na ke gbe ŋutɔ tsã ame ɖewo la nya anya wo ma anya français keŋ gba ya na ke gbe. Ya. Ya vevesese gã ɖe mi na ne. Ao. Ya Mawu nedo wò ŋusẽ dɔa ne yi dzi nɔ wu nene. Medo gbe ɖe malam loo. Malam la se loo. Bye. 23 35 41 44 91 24 24 65 98 60 90 62. Nɔvi le ka míaxɔe. Allo. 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 Meɖe kpɔ adzi si ŋkɔ wòe. Woyɔnam be Raymond tso Lilikɔƒe. Raymond tso Lilikɔƒe. Ha fo Raymond gbe le gbɔ sia. Mɔ mada akpe na mía nɔ ko le studioa le wɔdɔ. Ee nu ɖeka magblɔ enye be ee akpa gãtɔa eso dziɖuɖua gbɔ. Nu ke na magblɔ nya ma ɖo. Ɖeviwo be hehe fifia vɔvɔ̃ le eme. Wò ŋutɔ viwò le axomea ewɔ nu gbegblẽa wòla le aleke wòla te ŋu kplɔe ɖoa. Ɖevi ma la te si ta va yɔ le justice. Be wòto ye be dze na yi. Aleke ɖevi ma wòla va te ŋu kplɔe ɖo. Nu ma na be nyɔnuviwoa, ne wogbede wobe temps de adolescence mea, wobe mabumabua eɖena fu na dzilawo. Vɔ akpa ma hã dziɖuɖua la kpɔ mɔnu ɖe ate ŋu ɖe nuwo ɖo le ɖeviwo be susu me. Wole kpɔ wobe dze na vɔ woŋlɔ be wobe dɔdasi ko la wɔ. Donc nya ma le ɖe fu vi ɖe. Wobe womaƒo vi o. Vɔa ɖeviwo míatɔwo sã míanɔ ko nɔ anyi le fima. Aleke wohe wo ɖo so gɔmedzedzea menye woate he wo be viwo sisi o. Ne wohe wo be vi nenea, aleke wohe wo ɖoa, wola ɖeviwo la kplɔ wo yi pete. Donc nya ma le ɖe fu. Yo, akpe lo. Yo, míeda akpe na Fo Raymond yi ke yɔ mi tso Lilikɔƒe. Míeda akpe nɛ. 33 35 41 44, 23 35 41 44. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo. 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 Mekpɔ dzesi ŋkɔ wɔe. Awo yɔna be tɔntɔn i. Tɔntɔn i. Ɛɛ. Ee, tɔntɔn i yɔ mi tso fi kɛ ma. Tsevie ʋe me. Tsevie ʋe me tɔ ɖe. Tɔntɔn i egbe le gbɔ sia. Yo ɖeko medzi be mado ŋusẽ aƒenɔ yiwo ne le. Wobe nya le vivi ŋutɔ. Ya. Mawu nedo ŋusẽ. Ya. Eye wobe objectif la nenɔ atteint loo. Yolo. Akpe na mi. Akpe na miwo tsã. Yo. Mi to tsã xadzi me do gbe na ƒemetɔwo sia. Wosi kekeŋ. Nɔvi ɖeka míaxɔe alo. 33 35 41 44, 23 35 41 44. Alo. Alo. Madze si ŋkɔ woe. E, ŋkɔ ye Kutɔglo Edo. Kutɔglo Edo. Eyɔ mi tso fi ka? Vodagbati. Meke? Vodagbati. Vodagbati. Aha, vogame ma. Aha, gbele gbɔ sia. Ŋdɔku be ma bio dada enɔnyiwo se bena ɖe. Nenye be nutete mele tɔnyewo si asa dom le ŋkɔ wa ɖe, woate akpe ɖe ŋutinye maya. Aha, xɔ ne le o. Cinquième. Cinquième. Wola ɖo ŋuti nɔ sia. Pauvreté des parents. 33 35 41 44. Allo? 23 35 41 44, 91 24 24 65, 98 60 98 62. Ulcère, cancer. Sukula ɖo lia ɖe nufiala ɖo tona kple woƒe sukuviwo. Ne ɖevi ɖewo 33 35 41 44, 81, 94, 94, 85, 84, 80, 84, 80/20. Leke míawɔe eye míame sukuvi nyɔnuviwo hã woate yi suku, woaɖo université o, ye woatrɔ zu amegãwo o. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo, alo, alo. Nye mɔdɔla na be mele kame nyuie o. 23 35 41 44, 91 24 24 65, 98 60 98 32. Dɔwɔƒewo ɖo lia ɖe ne ɖetugbiviwo yi dɔ dziƒe ɖe hã. Aƒetɔ ɖo lia ɖe wodina be yewoado kple ɖetugbiviwo hafi. Leke míawɔe ye mía viawo woado kpo dekɔ yi akplɔ ame tsitsiwo ɖo yewoata asi suku la. Nɔvi ɖeka míaxɔe alo madze si ŋkɔ wɔe. Nɔmanyɔ Daklu yɔ mi tso Fɔgbe aƒedome. Yo. Aha, inspecteur wo woɖina tsa le sukuwo me. Sukuwo me. Anɔ kpɔ ɖeviawo me dzedze me. Nu ke nana titsa ɖewo le lia, wo tsi tsitre le nyɔnuviwo ŋuti ŋutɔ. Wole tsitsa wɔm ke. Titsa ɖewo le lia, wo tsi tsitre le nyɔnuviwo ŋuti. Si ke be ne nyɔnuviawo le sukuxɔa mea, womedzra ɖo ta wova trɔna nyɔnuviawo gbɔ asɔ suku ma gblẽ ne nyɔnuviawo. Vɔ ne inspecteur wole tsa ɖim le sukua me nenea, nya dzɔ me xexlẽmea, nenye be wova kpɔ ɖa be nyɔnuvi ɖe mele sukua me oa, nu ke ne dɔme do le sukua mea, gama woɖo la nya. Míete ɖe tsitsa be wɔ nua nena ne etsitsɔ ku tsitsɔwo wobe dzɔƒe le Zambia. Ne inspecteur abe le keke tsovi ɖa vɔ mele mía gbɔ le kɔƒe me fie oa ɖe. Leke ya la wɔ nya be sukuvi na tsitsa gblɔ suku me. Eta ɖoɖo yi nya ma wɔ ye na kpekpe ɖe mía nɔvi nyɔnuviwo ŋuti woade ŋgɔ ne mía. Edze be míanɔ wa woakpɔ tsitsa me ga inspecteur wo. Gama. Woatɔ ɖe ɖitsa va suku. Par an. Woɖo la nɔ ɖitsa le suku me zoe kɔa. Anɔ kpɔ dua me xexlẽme. Ya. Nya gama ne dzi me gba tukɔ wa. Egbe ke ka la bia tsitsa ne nu ke ne dzɔa ne tsitsa gbɔ me to lo. Nu ke gbɔ me toa gama ye míate na mía vi nyɔnuviwo la ŋgɔ me ne wa. Nua le keke ɖe mía vi sugbɔ sugbɔ gbɔ. Adze vi sukua eke ne via ke tsitsa gblẽ dome wa. Ŋutsu vi ɖe la gblẽ via dome nɔ. Ele be agblɔawo ke la gba nya gbɔdze la be nu ka ta le via be tu ɖo anya. Nyeme kpɔ be yeana ava do mía dome o akpe. Akpe nɔ tsã lo. Mi tɔ axadzi me nɔ do gbe na fɔgbe ape dometɔwo sia. Eyi zã ɖe. 33 33 41 44 23 35 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62 nɔvi le kame míaxɔe allo. Allo, bon. Bonsoir tonton madze si ŋkɔ woe. Madze meke. He tike evo me. Vo gã ma alo. Ehem ŋkɔ ɖe trɔ ɖo ŋku ŋkɔ nam. Ame yi do ame ɖe dzi so. Ame ɖe dzi so. Tso vo gã. Dzotsi atitoro me. Dzotsi atitoro me. Egbe le gbɔ sia. Akpenɔ kaka. Míame ɖewo mi lia mi dzi via mi dzi be viwo ne sukulu vɔa vinɔwo do dzaglã. Ke do ne mía vitɔ. Xɔ viawo le mía si akpa sese ne nu enyi woalɔ ava míame dzotsi atitoro me sukulu li. Ne ŋfo ɖe lia ŋta nye tete mate aƒo nɔ. Woate akpe le mía ŋuti ne siame viwo woayi ŋkɔ. Mía srɔ̃ ɖewo lia womele bu ɖo kpo no vɔa nanɔ fu wɔm. Oh là là. Zotsi atitoro me vo gã ma lo. Problème de foyer. Yo. Blavɔtɔn blatɔvɔtɔn. Nɔvi ɖeka míaƒe alo. Allo. Ɛhɛn. Ya. Magblɔ ne dadavi yiwo le gbɔ abe ɖe. Wo ne wole wo menua wɔ ma, enya ɖeka li makɔ da ye me na wo. Woɖo la se ŋkuvi do tsitsa ŋutsu yiwo nɔ aziaŋkui ɖo na sukuviwoa. Be ne woda asi nu ma ɖe, ne nyɔnuviwo tsɔ ne woyi kɔ vi ɖe ɖo. Ne wokpɔ sukuvi tugbedze sigbe woa ŋutɔwo mevi nene. Wokpɔ wo lãmaɖumaɖu kpɔ be ɖe etsa la yi bɔ vi ɖe hã. Wote ŋkuvi de dɔa me fi ma vevie ɖe lo. Eyi zã ɖe. Yo. Nɔvi le ka míaƒe alo. Alo. Madze si ŋkɔ woe. Tɔgbi ŋkɛ. Abudzo. Aɖudzo. Tso fi ke na. Bɔlu dzogbe kɔƒe. Aha gbele gbɔ sia. Edzrom be woado vevie be eƒe sia ƒe woana fi nyɔnu siwo ke do vevie sukua ŋuti yi ke ekpɔ kpɔe ɖo. Aha woana free wo. Ee woana free mo. Egba dzi ŋutɔ kura tsã buse dzi ke ne ɖe tsã woatrɔe va na wo. Akpe ɖe wo ŋuti be woate kpɔ ŋgɔdede ɖo. Akpe na mi. Yo akpe na wo tsã. 33 33 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62 nɔvi ɖeka míaxɔe allo allo meɖe kpɔ madze si ŋkɔ woe. Allo. Allo madze si ŋkɔ la. Beatrice tso Agboluʋe. Beatrice tso Agboluʋe. Ɛɛ. Agboluʋetɔwo ɖe. Wofɔ keke. Da Beatrice egbe le gbɔ sia. Yo meɖewo ku ma do akpe ne dadanyewo. Kple ame yiwo katã le gbɔ fi ma. Akpe nɔ keke. Yo. Wodze va xlɔ nu míaƒe nyɔnuviwo. Ma ɖe ŋku na wo be enu yiwo woatsɔ akpeɛ. Avɔ ɖe tame nyɔnuviwo le fia. Avɔ menyo. Woata avɔ ɖe agbugbɔ gɔme. Nu yiwo wodoa anɔ avɔa ta. Maɖe ŋku na be nu va nu xlɔaƒewoa. Nua ɖe ma hã le me na wo loo. Yo. Ne yewo yewo meta avɔ ma va yi kafi va le gie gbɔ o loo. Akpe na wo loo. Yo. Bye bye. Bye. Mitɔ mitɔ hadodo bena gbe nɔ sia. Nɔvi le kame míaxɔe. Alo. Alo. Ma ma dzesi kɔ woe. Ɖeku nye nyi tɔtɔ. Tɔtɔ. Trɔ ɖo ŋkɔ na tɔtɔ ke. Alo. Alo tɔntɔn Julien. Tɔntɔn Julien. Oui. Tɔntɔn Julien yɔ mi tso fi ka? Tso dzidome. Etsevi dzidome ma. Ee. Tɔntɔn Julien egbelegbɔ sia. Meɖe kuku me be ɖe. Medi be ma meda akpe ne míame tatɔwo lo. Meɖe kuku be mabia wo be ɖe kafla ne mía srɔ̃wo le kplɔ mía viwo ɖo ɖe ne míawo míagblẽ ne menyo. Oh là là. Tonton Julien tso dzidome nɔ la trɔ va sea. Hein? Eh, tonton Julien, me ɖe ku nɔ la trɔ va lo. Nɔvi ɖeka míaxɔe alo. Alo. Madze si ŋkɔ woe. Ŋkɔ nye Tɔkɔsi. Fokɔsi. Tso Deve. Fokɔsi tso Deve. Ee. Devetɔ ɖe. Ewu fɔ nyuie ɖe. Fokɔsi gbele gbɔ sia. Oo ŋbe ɖa ɖe. Ɛɛ. Mabiɔ míanɔ ke wotsɔ nya vɛ ɖe. Ŋda akpe na wo. Vɔ ne wobe wobe nya ke wotsɔ da ɖia. Ne la nyoa. Ee míatɔ ke ne dzo míaƒe président bubutɔ ke ne dzoa. Ese ɖe edo se ɖe kpɔ be nyɔnuviwoa RTG wonyi. RTG wonyi. Hɛn. Hɛn. Vɔ kafi ne wobe nya ke wotsɔ da ɖi fifia. Ne la va mea. Wo ne trɔ va ya de ma be se ma dzi. Egɔme be nu si mele gblɔ ya fifia mea ŋutsu kewo ne le nu fia ɖeviwoa. Wole ɖeviwo gblẽ ŋutɔ. Ta ŋuti na megblɔ be ese ma ne trɔ va. Akpe. Matrɔ ɖo ŋku sea na mi o. Maɖo ŋku ŋkekea sea na mi o. Leke woyɔna sea o? Ebe woŋlɔ be RTG be nyɔnu ŋutsuviwoa ɖe. Ɛɛ. RTG wonye ŋutsuvi ɖe ame ɖeke maka asi wo ŋuti o. Nyɔnuviawo ŋuti o loo. Ɛɛ. Ne ame ɖe ne ame ɖe ka asi ŋuti ko wodze se me loo. Ale dze se me. Akpe nɔ sea. Oui. Ye ma. Nɔvi ɖeka míaxɔe alo? Alo. Madze si ŋkɔ woe. Míenɔ be Adabadzi Kofi. Adabadzi. Adabadzi Kofi. Adabadzi Kofi. Oui. Eyɔ mi tso fi ka? Yɔbo Agbedrafɔ. Agbedrafɔ. Yɔbo. Yɔbo Agbedrafɔ. Ɛɛ. Aha. Eziɔ ŋutɔa me. Eziɔ ŋutɔa me ma. Ɛɛ. Egbelegbɔ sia. Yo, me yi ma da kpe ɖe dadanyewo. Aha. Be susu sɔ be susua nyo ŋutɔ. Vɔ nu ɖeka ɖena fu ne mí koe nye be mía ma ɖewo míelia mídzina be míaƒe viwo nyɔnuviwo ne yi sukulu. Gake míte kpɔna kpeɖeŋutɔ ma ɖeke o. Ha míekpɔna kpeɖeŋutɔ. Oo. Ta leke susuwo sɔ be anyo ŋutɔ ta medzi be ne woada age ɖe nye dzi le Yɔbo dua me loo. Ah, va mia gbɔ loo, no va mia tsa mia gbɔ loo. Ɛɛ. Aha. Nɔ va nene vɔa ame ame bubu nyo gatɔwoa wo dzi ŋuti ko wokpɔna ɖo míamɔ wɔamenɔ boŋ medzo kpɔna ɖe mía ŋuti o. Eya wobo atutu yo misi loo. Ɛɛ ta mia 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 miakpe miakpe ɖe mía ŋuti loo. Yo. Ɛɛ akpe ɖe wo kaka loo. Ah, wola se. Ɛɛ eyi zã ɖe. 33 33 41 44 23 35 41 44 91 24 24 65. Nɔvi ɖeka míaxɔe alo. Alo. Awo madze si ŋkɔ woe. Tɔnɔ tso Davie mɔ dzi. Tɔnɔ tso Davie mɔ dzi. Ɛɛ. Tɔnɔ gbelegbɔ sia. Ɛɛ be mada akpe na ame siwo va le dɔa wɔ gbea. Ke matɔ nya ɖe tsɔ de susu me nɔ. Ene le tsa woanɔ kpɔ gbɔ be titsawoa wo tsa wowɔna nu ɖe be woadu ɖevia. Woadu ɖevia. Ɛɛ woanɔ dzi. Ko ne ɖevia melɔ̃ tsɔ eɖokui na titsawo koa, woƒona zome ne via sesesese be ne ɖevia le wɔ dɔ tsã, ne wova le na nu ya ne wokpɔ eƒe fia tsã ɖeko woaɖee ɖa ale yi woana. Edɔ yi ke wòwɔ da ɖia, womedza nɛ o. Sinon wowɔe nye ŋutɔ kple vinye. Ɖevia te ŋkui he va gluia. Ye ɖevia ame ke ɖo sukua va be va kpɔe be yeadzo dzo yi suku bu. Fifia ale yi ke wònɔna veve ne sukuviwo le ŋgɔ nɔ woa, ɖe titsa va kpɔ nya ma gbɔ be wobe meɖo la do go ɖa le sukua me ne yi o. Ko wova wɔ nya ma ɖo ɖe koa ye woŋgba va ŋgba va le vɔe ɖe ne vinyewo vɔ le mawu ma me nu vevia evinya to koa edzo yi lome ta titsawo tsa nɔna nu ma wɔ ta ne wokpɔ nya ma ta. Yo, akpe aka. Yo. Enya ɖewo ma lo. Be tsitsawo, miaƒo ƒo ɖe tsitsawo hã. Be tsitsawo tsɔ wɔnɛ yi ke be ɖeviwo va dona kpo sukua. Ɖeviwo tsɔ va dona kpo suku tsitsawo gbɔ tsona gaɖewo me ma. Nɔvi ɖeka miaxɔe alo. Alo. Ɛ ma dzesi ŋkɔ woe. Ɛ ma dzesi ŋkɔ woe la. Alo. Alo. Ɛ la ma dzesi ŋkɔ ŋkɔ ɖe. Ɛ meyɔ so Adangbe. Adagbetɔwo ɖe. Ɛɛ ŋkɔ ye tɔ mi do dzi. Mi do dzi tso Adangbe. Oui. Aha gbele gbɔ sia. Ma bia be ɖe wo délégation ɖe wo la va Adangbe tsã ma. Aha wo la va Adangbe tsã ma. Ɛɛ. Wo la ɖo ŋuti nɔ sia. Yo. La nɔ ɖo to kɔ la la va sɔ ŋkɔ. Nke na nyɔnuviwo mele yi suku o. Woayi sukua va tsi dodome o. Nke gbɔ wòtso dzilawo gbɔ ya, woawo ŋutɔ gbɔ ya. Leke míawɔe o? Ye nyɔnuviwo hã woate kpɔ ŋgɔgbedede o. Woava trɔ zu presidente na mí o, azu ministrewo na mí o, anye inspectrice o. 23 35 41 44. Nɔvi le ka míaxɔe alo alo nɔvia trɔ dzo nɔvi bu le ka me alo alo oh là là alo yaya kadi bia do ƒe ɖe nɔviwo 98 60 90 62 eka me tɔ mi le zã nɔvi bu le ka me alo alo yaya 23 allô. Oui, bonsoir au Radio Horizon. Oui, bonsoir. C'est Tanti Evem ça. Tanti Evem. Oui, Evem ça. Ah, Evem Tcha Tchofike. Ah, je appelle de Blévé. Ah, vous appelez de Blévé. Mi de kuku mi bena de. Gapetɔ ɖewo yɔ zã ɖe ya mi sɔ ɖe nyɔnuwo tsã no to lo. Aha, nyɔnuwo tsã no to lo. Wo no to ne woase, ne woate sɔ wɔ dɔ na woavi nyɔnuviwo. Aha. Mi kpɔe be mía dada ku mía nɔ ɖewo ŋutɔ dɔ na woavi nyɔnuviwo ɖo ɖa. Ɖeviwo ɖe te na ɖeviwo tsã gba te yina suku lo. Aha. Mi ɖe kuku nɔ dɔkɔƒea me tɔwo ko le sia no se be tsitsawo gbana. Wo ne to woakpe ɖe woa ŋuti lo. Yo. Yo akpe baba ŋdogbe na wo lo. Ŋdogbe na tsitsawo kekeŋ akpe na mi. Aha. Nɔvi bu le ka míaxɔe alo. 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 Alo todzinɔla. 23 35 41 44. Nɔvi ɖeka míaxɔe alo. Alo. Mekpɔ dzesi. Edɔ gbe la. Am be va bia be mele yɔ tso hahotoe. Hahotoe. Amegãƒe. Aha ŋkɔ ɖe. Be Liasidzi. Liasidzi. Tso hahotoe. Aha. Am be va bia be ɖe. Délégation kewo le wa ɖe wola te yi tsitsawo gbɔ agblẽ nu atsɔ wo ne dzidzɔ sukuviwo mɔmɔ ma. Aha délégation la kpɔ tsitsawo tsã hã. Yo. Wola wola ɖo ŋuti na mi sia. Yo. Wobe tsitsawo lo. Wobe miakpɔ tsitsawo hã. Nɔvi bu ɖeka miaxɔe alo. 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 Madze si ŋkɔ wɔe. Mama Gɔsie lo. Mama Gɔsi. Tso Davie. Tso Davie hã. Egbele Gɔsia. Aa. Eyi ne gbalẽ vevi na dza ɖe. Ɛɛ. Ne delegation tsatsa le sukuwo mea ɖe. Ɛɛ. Wole dze agba ŋutsuviwo dona godi le agbeka me. Atsɔ nutoa me kple gɔmegoa da ɖia. Eya ma tsɔ ne dze agba akpɔ ya ma kpɔ ne sukuviwo nyi ɖe lo. Aha. Ele vevie ŋutɔ. Yoo. Sia me kpɔ ma tsɔ de me ne mi lo. Yoo akpenɔ kaka Mawu yra wò lo. Eyra mi sa. Ɛɛ. Eyi zã ɖe. Eyi zã ɖe. Nɔvi ɖeka míaxɔe alo. Alo ŋɖe koe evem fa etrɔ va. Evem ke. Evem fa. Aha. Aha ŋɖe kum bena ɖe. Ɛɛ. Ne tsitsawo to ɖe. Ɛɛ. Wone gba ŋlɔ be ŋutsuviwo tsã me nyɔnuviwo ɖeɖe ko woaƒo nuƒo nɔ. Wone bɔ nyɔnuvi ku ŋutsuvi. Parce que ŋutsuvi ɖe nana ye nyɔnuviwo mute yina suku lɔ. Aha. Ne wova yi ƒo nuƒo na nyɔnuviwo ɖeɖea, mu mu kpɛa o. Ame sia ame ne to. Ŋutsuviwo tsã ne nɔ eme, meme ne wobia dɔkplaviwo tsã ne wonɔ eme. Ame sia ame ne va se nya loo. Yoo. Ne game dɔkplavi ke dze va trɔ zu aƒenɔa, ela ɖo ela ɖo via sukulu. Ne ɖevia tsã ne nyi nyɔnuvia ne nyi ŋɖe loo. Yo, bye bye, akpe. Mawu yra wò kaka loo. Ils finiront par être bêtes, bè bè bè, ezu tsã nyɔ, mamanya, mi dzesi mamanya, mamanya zuna bena mu nyra kaka ɖe, mu ɖi gbodo, gbodo be gbodo, mamanya, mi dzesi mamanya, mamanya zuna bena mu nyra kaka ɖe, mu ɖi gbodo, gbodo be gbodo. Mama de mi togo, eh, mama pona nuko, mama de mi togo, mama de mi togo, eh, mama pona nuko, eh, mama de mi togo, eh, mama de mi togo, eh, mama. Nɔvi ɖeka míaxɔe alo. Alo. Madze si ŋkɔ wɔe. Ben tso Agbolhɔe tɔdome. Fo Ben. Ɛɛ. Tso Agbolhɔe. Tɔdome. Tɔdome. Ɛɛ. Yo gbele gbɔ sia. Awo kɔtɔ akpe ne míanɔ keke. Aha. Ee enu si le vevi ɖe wola ƒo na sukuviwo ŋutɔ sia ɖeɖe. Ee, portable zaza portable. Aha. Le wola nɔ te zaza le sukuwo me le suku le yi meziɔ nɔ ɖa. Ewɔ be viwo kɔ le wɔ message na wo ɖokuiwo le ba me yi ke ele kple nyɔnuviwo be womete le mɔte le ŋkɔgo. Aha. Nyɔnuviwo nɔna portable zã. Ele vevi ɖe ŋutɔ. Aha. Vɔ ne bi le gasi o la te va vi mesu zi de tɔ dome ala dzedzi na vi tɔ. Aha. Aƒo nu ne viwo lo. Yo. Titsa ta viwo ba gblɔ me yi vivi vo agba va le kɔti ne sukulu vi ɖo. Aha. Akpe. Yo. Bye bye. Mawu yra wò sia. Yo. Mama de mi togo, eh, mama pona nuko, mama de mi togo. Nɔvi ɖeka míaxɔe alo. Alo. Madze si ŋkɔ wɔe. Enye gbava ke. Aha. Brale. Ee. Ke gblɔm lea, 82 me wodo sia. Aha. Gama ne ame ɖe le yi suku yi ɖe gbɔ kpa, la yi prison 5 ans. La yi ke. La yi prison. Aha. Esia la frappé o nenema. Aha. Sukuluvi le nyi o. Ame kpo le nyi gbogbo yi sukuluvi nyɔnuvi gbɔ kpɔa, la yi prison. Aha. Ta ese ma woɖo la anɔ se ma dzi. Aha. Kaƒe míatɔ mía mía míanɔ be nu ke bu awɔ. Wòate dze dzi loo. Kɔsi. Kɔsi tso deve. Alo. Madze si ŋkɔ wɔe. Meke. Abraham. Tso fi ke. Tsekpɔ. Abraham gbele gbɔ sia. Miabe nya edzɔ dzi na tɔ nya sese nye ɖe ɖe. Ɛhɛn. Ke mekpɔ le nya sia katã me enye be nga. Ntanti wo ne zie ɖo tɔkɔ dɔ me va le va college me sukulu me. Aha. Ma ne ameawo. Aha. Ŋke tso tsɔ kɔdɔn va le maɖo ma. Wo le ble ɖeviwo ɖo. Aha. Yo. Ezumunyo, dada ezumunyo, mama nye zuna bena munyra kaka de, mudi gbodo gbodo be gbodo. Ezumunyo, navi ezumunyo, Mama nye zuna bena mu nyra kaka ɖe. Mu ɖi gbodo gbodo be gbodo. Ezu mu nyɔ. Mama nye zu mu nyɔ. Mama nye zuna bena mu nyra kaka ɖe. Mu ɖi gbodo gbodo be gbodo. 30 35 41 44 81 40 40 75 84 80 84 82 23 35 41 44 91 24 24 65. Nɔvi ɖeka míaxɔe allo. Allô, docteur Emmanuel. Ouais. Dabra tso dzidzɔ le. Dabra tso dzidzɔ le dzidzɔ le tɔ ɖe. Wofɔ keke. Yo. Gake ne tsitsawo na lo. Aha. Bede. Ee. Eŋunya ke fifia. Esukuluviwo dzo va sugbɔ ɖe privé viwo tɔ carrément. Officiel ya. Ye ƒe fu ɖe sɔ ko le agbea me. Ya. Nenye be kpeɖeŋu la nɔe yɔha gbɔ agba kpɔe wɔ ɖo te ne woa. Ela ka ɖe me. Ɖo tso sukulu va yina kpɛtɛtiviwo gbogbogbо ya tso gbɔna ɖe na fu tso ŋutsu kple nyɔnu me ya ŋuti. Ta wonɔ kpɔ afi ma ne wogblɔ. Mía míawo megbe ɖe gbea mi mekpɔ ame ka woaƒle kaɖigbe tete míakpla nu o. Ena mi se place gɔmɔ mi meti do nɛ o. Mi mete do nɛ o. Do afi aɖe fia ŋukpe wɔ na mi. Ta wɔ míawo va yi míadea magba wɔtɔ nɔ da agba no ge ɖe sukulu me no ƒo nu ƒo si o agbe ya ƒo nu ne viwo. Woanyɔ ɖe me. Woatsa va ɖi kpɔ nu nyui aɖe tɔ ava ɖu togo ale yi ŋgɔ kpoa. Ya. Ela do dzidzɔ na. Yo. Meda kpe ne wo lo. Yolo. Mitɔ axadzi do gbe na dzidzɔ le tɔ sia. Wola se lo. Bye. Blavɔtɔ blatɔvɔtɔ 41 44 23 35 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62. Nyɔnuviwo ƒe sukuyiyi ele vevi ɖe. Nyawo ɖo lia ne le kpɔe ne megblẽ wa ɖe eva ɖuna dɔme na mi eva hena dzidɔ va ulcère cancer. Nɔvi ɖeka míaƒe alo. Alo. Adze si ŋkɔ Atu Paul tso gba. Meke. Atu Paul. Atu Paul. Tso gba. Tso gba. Le préfecture kɛmɔ. Préfecture de Vo. Vogan. Aha. Akpe ne míanɔ lo. Yo. Akpe no kaka. Ewo le dɔ kaka. Ya. Wole nu dzram ɖo. Amen. Mawu la dzra tɔ ɖo lo. Amen. Míanɔ mawu ne le abalẽ agbeka ne wo. Ya. Ne woate wɔ dɔ yi wosɔ dze tome lo. Yo. Le vevi ɖe. Mi do gbe na wogbatɔwo sia. Wosi lo. Eyi gba le mía nyi be. Wole gblɔ be wole dzi asi nyɔnuviawo titɔ. Nɔnɔme ɖe va to ne nyɔnuviawo ya. Dɔkplaviawo kekeŋ sukuviawo tsã. Wole sukulu vɔ wodzo le fia mi. Wole sia mi. Wole fia mi. Wole dzra ɖo sia me yiwo le wɔ dɔ ene. Vɔ le dzota nu ɖe gbe. Vɔ dzo le wɔ nena ɖe. Ŋutsu yiwo le gama ɖe. Ele si gbe be ɖeke wo nyɔnu ame srɔ̃ le be le li asi ame bubu ŋutsu be dzimea ɖe wote ya. Aha. Ele afɔ ɖe dzi woe. Aha. Ta woatɔ no ɖe asi anyi fifia. Gaku wova pro ya to wɔ ma. Nɔ ye na titɔ fufu kplɔ wo ɖoe ma. Ya. Gaku wobe ŋku gã le tam ne wobe ga dzi wo lea. Woɖo teƒe kpɔ akpɔ wobe ga. Ne woxɔ dze me kpɔ nu ɖe sia ɖe la yi lo. Yolo. Akpe ne mi lo. Ezã ɖe. Ezã ɖe. Zã ne nye. Ne dze dzi na wo tsã. Nufiala ɖewo tona kple woƒe sukuviwo. Ne ɖevi ɖewo kpea ɖe, wogblɔna na wo be ne yi tablo. Ne ɖevi ɖewo kpea hã, wogblɔna be ne dze klo. Ne woaɖo alɔme, ne woaɖo alɔme. Harcèlement sexuel, non, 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 ya menyo. Harcèlement sexuel, non, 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 ya menyo. Harcèlement. Sexuelle. Non, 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 Yamano. Dɔwɔƒewo ɖo lia ɖe ne ɖetugbiviwo yi dɔ dziƒe aɖe hã. Aƒetɔ ɖo lia ɖe wodina be yewoato kple ɖetugbiviwo hafi. Ɖewo lia woxɔna nyɔnuvia ɖo dɔme lɔ. Wonyana nyui be srɔ̃ ɖe nyɔnuvi ma si. Gake wogba dona ƒona be yewoato kpli kɔkɔ. Wogblɔna ne be ne le gbea le te trɔ dzo ya ƒe me fa. Harcèlement sexuel, non, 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 yamenyo. Harcèlement sexuel, non, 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 yamenyo. Harcèlement sexuel, Midzi míagblɔ ɖe míame todzinɔlawo be magba xɔ ame ɖeke le eka me o. Magba xɔ ame ɖeke le eka me o. Ke nyabiasewoa míakpɔ be míanɔ woadze agba ne woaɖo enyawo ŋuti. Mímagba xɔ ame ɖeke le eka me o. Ke hafi míanɔ woaɖo nyabiasewo ŋuti ame aɖe ku na nye mɔɖadɔ la be wòatsɔ hagbe aɖe na wo. Míatsɔe sume vie hafi míatsɔ míaɖo nyawo ŋuti. Dzila ɖe lia ɖe wotona kple wotɔ ƒe dɔmeviwo. Papa ɖe lia ɖe wo ŋutɔwo ƒe viwo ƒe nu dzɔna dzi na wo ya. Harcèlement sexuel, non, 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 yamenyo. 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 Harcèlement sexuel. Yo míede akpe na míaƒe mɔɖadɔla Malamu Mustafa yi ke ne tsɔ ziasi ɖe nuwo dzi eye amewo te se mía ŋkɔ le kaka vogã wògba ɖaa le aƒetɔ Atu Paul ƒe aƒe me. Míegba to eƒe axadzi me do gbe na vogã wògbatɔwo katã. Ke míabe nyabiasewo aƒetɔ Kutsinu tso Deve eya gblɔ be le ya me ŋkpɔ susu ŋu abe ale yi míegblɔ be nu kae he ɖevi nyɔnuviwo ƒe suku mayi woayi suku la kɔ va tsi mɔ dzi o. Eya gblɔ be ɖe dzilawo ƒe egamanɔ anyi pauvreté ye wɔe be enumɔ wole me do ɖa. Ke aƒetɔ dzɔkpe ya be no tso gaƒe tɔkplakɔƒe ebe yi da kpe na mi loo be miawoe le dɔ dzi mewɔ nyabiase ɖeke o. Damasa eya be ye hã be yi da kpe ne ɖoɖo yawo mi le wɔ. Vɔa edzi be enu yi gba do dzesi nye bena sukuxɔwo mea ɖeviwo suna gbɔ. Eya va na ame tso kaka xɔ ɖeka kɔ yi exɔ troisième ye ma. Ke woakpɔ gbɔ be woaɖiɖi effectif ne dɔa ate ŋu azɔ eye gba bia be belele tɔxɛ ɖe ne tso tsitsawo gbɔ. Kɔa nu ye be gblɔe ma nye menya be mi ɖo nya la gagblɔ akpa mɔ. Etsa wɔ dzesidede ma alo miawo hã miyɔnɛ xoxo ŋgba hiã miagba ɖo ŋuti le kete o. Ke egagblɔ be eye wogagblɔe be nu yi ŋutɔ nana le ya yi gbɔ ye ɖeviwo te nyɔnuviwo gba gbena sukue nye woƒe gege sugbɔ le xɔ ɖeka me yi ke hena ŋukpe vana na ɖeviawo. Nyɔnuviawo va kpena wo ne nu le wo kpe ŋkɔ la ba be yewoage yewoa yewoa gba yi sukua. Ke ne mi leke mianɔ nke Eya míate ɖo ŋuti. Le fifi me ya, ame ɖeka gege ŋgba le míabe sukulu o. Ne ɖevia gbe kpla nu be ɔdɔ nyui ɖe vɔ kpɔa, eƒe awu nu kpa le xɔ bu me yi. Gege ŋgba le mía gbɔ. Ye ŋuti ŋgba gblɔ be gege ŋuti ye ee ŋkpe wɔna wo ŋuti na wo. Ɖoa titsawo. Titsa fifia wo wole xɔ tutu ɖo sugbɔ. Ke míate lé ɖeviawo awɔ dɔ kudo nyui ɖe. Ame sia ame la se nua gɔme. Dodokpɔ nu ko mi fia wo le xɔ mea. Ye kpo va ɖo na wo le dodokpɔ dzi. Donc ame ɖekpe magba ge ti xɔ ɖekpe kpe me o. Ne wonye kufiatɔ tsã, ke woanɔ ge zi ɖeka, magba ge zi eve goa, ye woa be ŋɖe kpe wo do go sukulu. Ɖoa titsa la hlɔ̃. Titsa la hlɔ̃. Kakakakaka la Ɖevia ɖo la wò dɔ la pase kpe magba ge ti xɔa me ko. Yo ee alo ame ɖe dzi be yeagatsɔ ɖe tsɔ kpe fi ma. Dzi be magblɔ be ne ɖevia gea, ne ɖevia gbɔ va xome ɖe, dzilawo dzana agbagba be ɖevia ne kpla nu ke be va xɔ so sukulu gbɔ va. Ne ɖevia ŋkpla nu o wa, ye sukulu xɔmetɔa ŋte sui o, ye ŋgba kplae le axome o wa, ela va va eme be mate ŋu wɔ dɔ nyuie ɖe o. Vɔa ne be gbɔ va xome ete lé ŋku ɖe edɔ ke be xɔ le sukulua ŋuti, dzila tsã kpe ɖe eŋuti koa, gegea ŋgba dza nɔ anyi o lo. Esɔ kpe bena evinye yi sukulu ege. Dzila be dɔdeasi tutu gbe nyi bena ela do go ku ɖevia. Nuke ye le, nuke ye na be ɖevi ya ge o. Ye kudo ɖevia si dzedze la va ɖevia ela kplɔ ɖevia ɖɔɖɔ kaka ɖevia la dzesi eɖokui bena enu ya kudo eya ye na bena ye ge. Ye wo la gba dzi ɖoŋti na kuxi wa zi ɖeka. Sigbe leke tɔ nɔvinyewo gblɔe va yi bena enukpakpla ne ɖevia ŋutɔ ye dzila xɔ ɖevia be livret scolaire ekpɔ bena ɖevi ya ge matière ya mea mu wɔ dɔ nyuie matière ya mu wɔ dɔ nyuie ɖe oa ele ne dzila ku ɖevia bena peke gbana mo ma nɔ te bena suku tɔtɔ dzi o deja vacances me kpoa woatɔ tutu ɖo na ɖevia viɖe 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 ɖoa ɖevi ko nɔna suku xɔ me na mía ɖevi hatsotso hatɔe nɔna xɔ me na mí. Ame ɖewo lia kaka wòtɔ nua fiɔfiɔ kpoa, eya yebe susu le vɔ. Ame ɖe ya lia, wòla nɔ yi viɖe keŋ gbe be susu ya le. Ke ame ɖewo be susu ya wole sigbe abɔbɔ be azɔli nene. Woatɔ ya ɖɔɖɔɖɔɖɔɖɔ kaka keŋ gbe la va le. Ne enye be viwò va le akpa ve kpɔtɛ ke mle gblɔa mea, wòla nya bena wobena meglobotoa etɔna vi dzi kaba. Ke mia mi la to avia dzi kaba atɔ ɖevia hehe le vacances me kakaka keŋ gbɔe ne rentrée ne ɖo kpoa. Ke enu kewo bu doe viɖe leke mu teŋ ke ɖe ŋuti kaba oa, ye be ŋku le ŋu ɖe me kpoa kaka tsitsa la tɔe dzi kpoa etsa nyɔ. Akpe. Akpe nɔ. Yo, eh. Míasɔ kpe enya ya ŋutia, ɖeviwo me gegea gaɖomea, ɖeviwo ŋutɔwo gbɔ wosona. Gaɖome wosona ɖeviwo ŋutɔwo gbɔ, woku ɖe dzilawo. Evinye yi sukulu, egbɔ va axome, mele kpla nu o. Ebe yeayi mɔto yeava yi sa nu, yeava yi sa kpɔnɔ. Ame ɖewo ne woso sukulu gbɔ va, wola sa akpete da ɖe kpoa, wole mɔto, wokplɔ ŋuwo ɖo, wole sa kpɔnɔ be enɔa ne sa kpɔnɔ be neva kpe ɖe eŋuti. Wodza kpɔ be ɖevia neva kpla nu o. E ɖe ebe ɖevi wa eƒea eyi sukulu, ŋkpla nu ege. Vɔ wonya be wò ŋutɔ wòle occuper eviwòa le axome be neva nɔ kpe ɖe ŋutiwò ne nɔ sa nu. Eƒe ke gbana tsã, wòle agba occuper ɖevi wa ke. Teƒe ke be le afunu be la ela nɔ anyi. Mele kpla nu o. Ena ela nɔ gem kpoe. Au moins ne dzila ŋutɔ prendre conscience be na ɖe evinyea ele yi sukulu, mele kpla nu kpoa, kpla nua. Au moins ne ge ɖeka eƒe ke gbana, au moins etsã la fɔ viɖe, ema gba gem. Akpe. Yo, eh, meka ɖe edzi be eh, da míanɔ anyi ne bia nya ma exɔ ŋuti ɖoɖoa. Da ma ya edo ŋusẽ mi koe be edɔ ne yi dɔ dzi. Raymond tso Lili kɔƒe ebe nufiafia wòle be yia hehenana eh, ɖeviwo ƒe hehenana ale ƒodo elabena gɔvimetia eɖoe anyi be droit de l'enfant. Vɔa eh, dze ɖe ɖeviwo ƒe dzena ya woƒe dɔdeasi ya etɔ te. Nenye be ɖevi wɔ nugbegblẽ be ya a alo ŋutɔ viwò be le be yeaƒu yewo alo alo nu ɖea, ɖevia la na kaka la te yi prison faa. Alo me nenema ya. Aha. Bon, aƒetɔ tɔtɔ yi tso tsevie ʋe me ya hã edo ŋusẽ mi. E, kutɔglo edo tso fi ka ma e, vo Dagbatsi. E, ebena. Ɖeviwo ƒe dzilawo eme pauvreté, ega yi ke mele wo si o. Ke ɖe eyi mi le fiya ɖe miawo miate kpe ɖe amewo ŋuti hã. Ne dzila ɖe ŋutete mele ŋuti o ɖe miate kpe ɖe yi ŋuti ne yewoa akɔ ɖevi ma tsã yi ŋkɔ hã. Le fifi me ya, kɔm be mi kpɔkpɔ sponsor woa, mi ma te kpe ɖe woa ŋuti o. Vɔ nu ke nya kpɔna ne mía dzilawo enyi bena, mi nya be mi le pauvre vɔ. Eviwo la didi kaka ame atɔ̃. Ame atɔ̃a, wo kpata wo ma te yi suku na wo. Egɔme be ega mu le asiwò. Ne gake me mía be ha va le ŋkɔ na mía, mi la te kpɔ be leke mi la te wɔ la kpe ɖe akpe ɖe ɖeviwo ŋuti ma. Vɔ fifia ya, ŋusẽ ɖeke ŋkpɔ li mía Ŋusẽ ŋkpɔ nɔ. Ao. Ke meka dzi be míaƒe todzinɔlawo ne mi le to dzia, miadze agba eye mianɔ wo tsɔ ɖo ɖokui si be yewoawɔ dɔ ɖe na dukɔ ya ƒe ŋgɔgbedede. Ne ame ɖewo hã di be ɖeviwo nekpɔ ŋgɔgbedede la, woadze agba woake ɖe woa ŋuti ne woado ŋusẽ wo le ega ƒe akpa dzi le veviɖe. Ɛhɛn. Ẽ, masɔ kpe ɖe eŋuti ne nɔvinyea be, nenye bena mído dzesi bena sukulu be akpa dzi pauvreté alo ega manɔamesia, ele eme vɔa, ne míagblɔe so gɔmedze sukulua, egbe mea, gouvernement sɔ sukulu fe ke mí. Mi ŋgale tu sukulu fe o. Míewɔ ee analyse ɖe fifi. Ne vi ame eve le asinye le sukulu, vacances mea, kafla ka ye fifi míegale xɔ tsi kaka o. Ye be tɔ bena medze agbagba kaka wetri ve ke ɖevia xɔ vacances-a, ne asigbe ɖe kpekpe medzana agbagba ƒlena kaye 100 page ɖeka, asigbe gbe ɖe kpekpe medzana agbagba ƒlena kaye 100 page ɖeka. Ŋkpɔ be ne ɖevia dza tɔ sukulu dzia, ne wòdɔ vi ɖe agblea, ƒodzi wosɔna nɛ. Au moins cahier ku bic kpoa, ele ɖevia si. Mi ŋgba nɔna kpaŋkpaŋkpaŋ le rentrée na ɖevia be sukulu wu fifi o. Parce que mi nya nu ke le dzɔ. Vɔa tsã ye mi gblɔ sã le mía me nyawo me bena, nyɔnuvi ke le nya le sukulu nyuie ɖe fia gouvernement ɖoe fi, ONG wo le ɖi sa, ne ɖevia le nya nu nyuie ɖe kpoa, wole xɔ ɖeviwo le prendre, wole xɔ ɖeviwo be e sukulu be enu ƒeƒle wɔwoa, ONG wo la xɔe fi wova na wo ƒlena kpete, kaye, kaki keke ɖo eme. Donc ye ŋuti mi le gblɔ bena mi ŋgba le di be ɖeviwo ne ti axome o. Ɖevia ne nɔ yi, ne dzila kpe ɖe eŋuti kpoa, ke wɔa emɔnu kpɔkpɔ ya la va su nene be nyɔnuvia ŋuti kaka ne mu nya wɔa ɖevia la te gava nɔ kpɔ woa dzi ŋutɔ tsã le axome faa. Ne wodo ŋusẽ abɔ ka dri ka nɔ lo akpe. Yo enyo. Ee aƒetɔ nɔ manyo danklu tso fɔgbe aƒe dome. Ebe yi dzi be ee inspecteur wo alo inspecteur suku dzikpɔlawoa woadze agba wonɔ ɖi tsa to sukuwo me. Vɔ ne be ɖevi ɖewo meva oa, woate nɔ nya effectif nuka na effectif ɖe diminuer wola te si. Mhm. Ne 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 mi na vi ɖe sia. Claim se enya wa ɖe. Mi wɔna rapport ɖo ɖa na chaque fin de trimestre. C'est-à-dire ne mi ke gbe mi wɔ do kpɔkpɔa, mi wɔnɛ ɖo ɖa be vi nene ya ke ŋgba va sukulu ya, ame yɔ leke gbe sukulu donc wo nyana xoxo dana ɖe. Wo nyana dana ɖe akpe. Aƒetɔ ame ɖe dzi so tso zotsi atite dome. Ye ma. Eya bena ya ŋui kpɔ be nyɔnuviwo mete le yi suku oa, wova sena mɔ dzi be ƒomegbenɔnɔ, esrɔ̃ƒe eye tsakana ɖeviawo. Kɔa ne tɔ kple nuya womeli oa, enana be nuya nu ye ya ye kpɔ ema. Problème ye kpɔa eye ma. Ke damasatsa gba ƒoe ɖe edzi. Eya bɔ míeɖo afi kpa mɔ bɔ xoxo be tsitsawo nɔ ƒo do na ɖeviwo. Kɔa mana mi akpa ma vɔ ema. Ke aƒetɔ adudzo tso bɔlu dzogbe dzogbekɔƒe. Eya bena adzro be mianɔ ŋusẽ do ɖeviawo na eƒe nuwoa miatsɔ pri ɖe nɔ alo eme kɔe. Mi le wɔe tsã vɔ. Mi le wɔe alo. Ke club des enseignants ta wo le wɔe. Mi le wɔe par inspection. Ah, inspe hã miame miame inspectrice. Mía dzilawo tsã be woanɔ kpekpe ɖe mía ŋuti lo si be leke mía fofoa gblɔe nea. Menye tsitsɔ ɖeɖe koe la kpe ɖe ɖeviwo ŋuti o. Dzilawo tsã woakɔ nu va be ne wokɔ na ɖeviwo ne woakɔ do ŋusẽ faa. Yo da Beatrice tso Agbeluhɔe eya bena ɖe ɖeviwo ƒe awudodo hã woado woƒe avɔtata ɖewo avɔ ɖe tawo le fia ne mi yia ɛhɛn be mialé ŋku ɖe akpa ma be ne wogbana avɔ mawo ta ŋu elabe nu mawo ne wole kpɔea ehena wo me ŋutsuviwo mesusu ɖe wo ŋuti akpa alo be nenema megblɔe ma. Vɔ. Vɔa tɔtɔ ela nyɔ be dzilawo tsã ke gbɔ woabe viwo la to le axome ku nene ba vɔa woakpɔ egbɔ be no tea woagblɔ nɔ be no trɔ gbigbɔ te be mi ne ne wo tana avɔa o. Vɔa ne dzila ya bɔ nu ye ɖevia sɔ avɔa dze mɔ dzia tsitsa leke ya la gblɔ nɛ o. Gaɖome eva na eme be ɖeviawo la tɔ awu ɖe nɛ wotɔ atakpoe na ɖevia ekaka va se be mi to nu. Ye ɖevia be o ɖevia ne trɔ axome ɖe dzila ne va ne wotrɔ ɖɔli awua nɛ. Dzila be ye ŋutɔe sɔ avɔa ne te la be ne tɔe ne nenea. Va ɖe leke tsitsa la gblɔ le nyawa me fi. Ta mi bia so dzilawo gbɔ be no kpe ɖe mía ŋuti ne míatsa míakpe ɖe woa ŋuti loo. Yo, tonton Julien tso Tsevie dzidome eya be da kpe ne miame ɖoɖo ya eye vɔ abe ɖeviwo ƒe hehenana ya ela tso dzilawo. Eh? Ebe nyɔnuwo egbe be ɖeviwo nyɔnuwo be no gba he ɖeviwo ele nyi tɔtɔtɔtɔ de yewo dome. Ta no nyɔnuwo ta si ɖeviwo ne yewo ŋutɔ yewoa kle ŋku do na yewo lo ame ne ma ya. Ke ɖeka dzi be miawo nyɔnuwo le to dzi wosi vɔ xoxo alo nya ɖe gba le akpa miatsɔ kpea. Nya ɖeke meli o ɖe. Fokɔsi tso Deve ye hã edo ŋusẽ mi, eda akpe na mi eye be loi de 10 mars ho ebe nyɔnuwo la RTG wo nyi. Ɛhɛn leke mi kpɔe ɖo? Ese wa na anyi va Ese va li. Ya de ma be game. RTG vɔa ese wa gba trɔ va fifi. Kpɔ ɖe nu ke mi do na dzesi enyi bena ne miame viwo wa wo fɔ fua nene ye wò sukudzikpɔla wo be ya gblɔ kpɔa dzila ŋutɔ va na xoxo bena o nya ma míawo ŋutɔ míagblɔe le aƒeme emegba tsɔe yi o efamia ŋutɔ koe ma kpɔa enya va nana be enukɔkɔ le edzi edzo va ɖena fu ke dzila be ŋgba gblɔ eŋutɔ kpatakpatakpata wo ŋutɔ si te wɔ ɖe ɖe kpɔa eto ɖɔ be bevi ŋfɔfo nyawo leke agba gblɔ ɖo. Yo ɔnɔ be eyi edzi be ya lili mi vi ɖe kɔa aƒetɔ aƒenɔ tɔnɔ tso Davie mɔ dzi ebena enuɖowa nyɔnu tsitsa ɖewo ŋutɔ wo wowɔna wodzina si ɖeviawo ne ɖevia dzi be yeagbe kɔa wo woɖo ɖa punition ɖewo nɛ alo woawɔ nɔnɔme ɖe yi ke ya mate kpɔ ŋkɔgbe dedo alo ema ve na ame. Vɔa ebe dzɔ ɖe yi ŋutɔ yi vi dzi lo alo mene ne megblɔa. Vɔ d'habitude munɔna míame école primaire si ke collège. Ɖuɖu menɔna primaire alo o ta tsitsa mete wɔna dɔ ma le primaire ya o. Eto ta eto ya mete ya ma alo. Ahan. Wobena ɖe midza nɔ adagbe hã. Mi do dzi be midza te va adagbe hã. Aƒetɔ mi do dzi le to dzia wobe yewo dza va ke la dzra teƒe ɖo ke la la va kpe ɖe wo ŋuti la va kpe ɖe wo ŋuti ne miate do ŋusẽ ɖevi mawo na sensibiliser amewo dzila yiwo ne le fi ma woava nɔ teƒe ne ne ɖeviwo no to loo kɔ abe ne le va ne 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 yewo dza va la ɖe ɖokuiwo ŋu be ye nye mi do dzi alo alo me nenema ya ne miadze si. Aƒetɔ tanti tso Tsevie Bleve ebena tanti ye ma eye ma woaso sensibiliser ŋutsuviwo eye wobe ɖeviwo nɔa portable tsa zã. Portable mezazã ɖe enyoa. Le classe, monsieur Ben egblɔe. Ben egblɔe ya. Ebe me tsã tɔ ɖe. Mi dza wɔe, mi dza sensibiliser ŋutsuviwo tsã. Donc mi dzi be míatɔ dzi ku ɖe nyɔnuviwo. Ne mi va yi se nyɔnuviwo tɔa, enya ke mi dza gblɔ na prochainement ŋutsuviwo tɔe wɔn. Donc nene kpe míanɔ sɔ ɖeka ɖeka ne míava ƒo ƒo míava rassembler les deux groupes. Nyɔnuviwo ne mi se ameawo tɔ, nyɔnuviwo tɔ, míava se ŋutsuviwo tɔ kpɔa, ye míava rassembler les deux groupes woame eve, ŋutsuviwo ku ɖe nyɔnuviwo ensemble. Nene koe dɔ ya yi wa. Akpe. Aƒetɔ Abraham tso tse kpɔ ebena ɖe enu ɖeka mi dzo le gblɔ nu ya be wodzo va nɔna condom tsɔ fia ɖeviwo le suku ɖe etsa gbagbe na ɖeviwo henɔ woƒe susu va leke enya ma leke miawɔ eya ɖo mianɔ mianɔ condom mi dzo ɖeviwo woatsɔ nu dzra ɖo le kafi lo. Mi la kpɔ gbɔ. Mi la va trɔ asi le ŋuti alo. Mi la trɔ asi le ŋuti. Yo Atsu Paul tso wògba wògã ebena ɖe ɖeviwo. Nu ya gakpɔa wonɔna ŋtsi kom. Wokona ŋtsi awɔ ɖa mɛmɛmɛmɛmɛ nyenyenyenye be anɔ ne woanɔ yewo kpɔm. Enuma ye hena ŋutsuwo hã be su kɔa ne wowɔe ko wofɔ fu tsi woatsi mɔ dome kple enu gã dzidzi vivivo alo me nenema ya. Ehe nya kae miate gblɔ na amewo na amewo? Ɖeviwo ne le to dzi. Enya ma ya fifia eyi be le gblɔ ma evia me va kɔ ŋuti le sukua ɖe. Eɖa ya be wɔ aƒeme be wɔe tso tsɔ va sukuae. Dzila be dɔdeasi le gama ɖe. Dzila ya gbɔ ɖevia le kaƒe le ŋuti koma. Dzila ye la bla godie. Ɖevi ya wɔ ɖa lɔbɔ ƒo ɖa lɔbɔ da ɖe megbea dzila ye la bla godie. Gaɖomea eyi be nye be wobe asi mete le wo viwo gbɔ yi mɔ oa, ye ŋuti ne wowɔ nanewoa womete gbe nɛ na wo o. Ŋuti koko kpakple ɖa lɔbɔa. Droit de l'enfant be nya yiwo gblɔm mi le fia ena be tsitsɔ megbate le nu sugbɔ gbe ne ɖeviwo o. Nu sugbɔ mi gbate le gbe ne ɖeviwo o. Ke dzilawo woe la tu afɔ anyi be yi vi ma kɔ ŋuti le yi gbɔ. Yi vi ma ƒo ɖa kɔ yi suku o. Ne mía mi va le gblɔ kpakpakpakpa mi va dzena vɔe me ne dzilawo. Yo akpe ɔna be eya be atsi te ɖe mía ŋuti. Masɔ kpe dada etɔ kpoe bena monsieur enu ya Raymond gblɔ be droit de l'enfant. Míadze agbagba ne ONG ko le partager droit de l'enfant ku mía. Woadze agba na ɖeviwo tsɔ no dzesi woabe devoir. Na gblɔ nɛ bena mía instituer droit de l'enfant. Mía instituer droit de devoir de l'enfant. Tsa ɖevia be dɔdeasi ke kpɔ ŋkume nɛ. Ne mi le gblɔe be dze na kpɔa, edze be ɖevia tsã ne dze si be dɔdeasi akpe. Yo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, meka dzi be egbea míaƒe wɔna eyina míatsɔe ɖo alo te. Vɔa, ee, ewɔna be nya tɔxɛ ɖe anɔ mia si, mana mi aɖabaƒoƒo, ee, blatɔ̃blatɔ̃ ne miatsɔ awɔ nyaƒota. Mía gbɔ míado da akpe. Manya gblɔ na Radio Horizon. Leke wokpe ɖe mía ŋuti ne míkaka nya veve ya wetrɔ ya mea, mída akpe. Akpe ma akpe manyagblɔ ne yi na míaƒe directeur régional. Nu ke ŋutia esɔ ɖe le projet ya me. Eye ɖe gbe be nyɔnuwo no ɖi sa to ɖeviwo dzi. Míada akpe na míaƒe inspectrice bubutɔ. Míaƒe inspecteurwo, ziɔ centre, ziɔ sud, ziɔ nord, woakpata wosɔ ve veve le míaƒe projet ya ŋuti. Míle da akpe na míaƒe nyɔnu nyɔnu míaƒe hadɔwɔlawo, nyɔnuwo ku ŋutsuwo kpata. Míle da akpe na ame kewo kpe ɖe mía ŋuti. Nyemate ŋu yɔ woa kpata o, vɔa asime nyɔnuwo le wokpe ɖe mía ŋuti. Directrice UTB, directrice de l'hôpital Togo Telecom, directrice régionale environnement, míle da akpe na wo. Donc amewo amewo le ame Amewo le gbãgbãgbã, mi ma citer wo ɖeka ɖeka o. Donc ame kpata ke do ŋsẽ na mía, akpe ne yi nɔwo loo, akpe. Yo, ke nye me nya be ame ɖe la gba tsɔ ɖe kɔ kpui o ɖa be ne dzo dze asi ko mi ɛhɛn ɖeke ŋgba nyo ɖe. Mía da akpe ne ame sia ame be na Mawu ne ve mía nu. Wodo gbe ɖa kpe ɖe mía ŋuti be ɖoɖo ya ke mi wa ŋgba sẽ mɔ dzi o. Eye mi ga bia mía me sponsor wo bena no kpe ɖe mía ŋuti dɔa mi dze egɔme dɔa ŋkpɔ wu nu. Mi dza wɔe kaka na nu ne mía kpɔ taɖodzi eye mía kpɔ be mía me objectif a ba nɔ atteint o. Akpe kaka. Eh, ma profiter ma do gbe ɖo ɖa Daviditɔwo kpata ame ko le se ŋkɔ nyea bena ŋdo gbe na wo loo. Yolo eh, ke meka ɖe edzi be Míame wɔna míatsɔe ku atsi kɔ elabena eyia etsi tsitre ɖe mía ŋuti vɔ ema. Ke mekawoe nɔ mía ŋuti ye wɔna dze fiato eye wodze gato? Míexɔ mía nɔ Shalman Gloria enye directrice le Veme E hã. Madame Agboku Adjoa enye directrice le Daveri. Madame Kebe Catherine enye directrice le Veme A. Mama Awusi Traoré enye nufiala nyɔnu nufiala le Ecole Centrale. Eye míanɔ Doglan Adedze Masan enye nufiala xɔgbe gbɔ ɖe me vɔ ganye présidente femme leader eya mi sena ŋkɔ xoxo eye Danklu Virginie exa nye directrice le Veme B ma D hã Veme D. Ke nɔviwo nɔ mía ŋuti ye mi se mía ŋkɔ le dziƒo kpekpe be sia ke le míaƒe mɔɖaŋudɔwɔƒea nɔvi Malam Mustafa eye ezi asi ɖe nuwo dzi mi te se mía ŋkɔ le kaka voga ŋutome ɖa ke le mi xlɔ̃ miaƒe dɔtsɔla miaƒe subɔla mía nɔvi mia yometɔ mi yɔ ko be Tonton Emmanuel ɖeviwo kple tsiawo xɔlɔ ne Yesu Kristo meva oa nyitsɔa míagado go le tanya bu me mi do agbe nyuie bye bye.